Yie ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie, caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh. Duqv meih, yie gengh horpc njiec. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Yie gengh buangh hnyouv buangh oix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangh kouv ga'naanv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv laanh. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, longx nyei haic, baengh orn aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, yiem naaiv dienx taaih benx zuqc naaiv leiz-baaix muonz. Laaih meih yiem haaix norm dorngx fai buatc lamh hnangv dorngx nyei niaa caux yie. Zorqv waac zipv deix fin-saeng, fin-saeng daaih taux loh. Naaiv oc, naaiv nyei zipv fin-saeng bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Baengh orn ndorm bun meih mbuo i dauh. Wuov nyei a'hneiv haic. Yie mbuo cuotv ndaangc dien buatc mbuo duqv juangc yietc norm qongx, mv baac mv duqv caux mbuo. Juangc yietc norm biauv, mv zeiz juangc yietc norm qongx se aqv. Ok. Yietc dauh yiem norm qongx oc, yiem yietc norm kaeqv biauv, juangc norm kaeqv biauv yiem, mv baac yiem yietc dauh yietc qongx oc, hnangv naaic nor. Mbuo mienh muoz gorngv ih hnoi mbuo yiem Zingh Haiv oc, yiem Zingh Haiv. Liuz lengc jeiv nyei mbuo daaih taux naaiv Zingh Haiv liuz, njang hnoi mbuo oix faaux mingh buangh deix mienh muoz oc. Njang hnoi mbuo Lungh Aan mbuo faaux wuov jiex Baaix Lai Luangx, buangh Baaix Lai Luangx nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mbuo hiuv zuov oc, njang hnoi buangh doic oc. Liuz aengx jiex yietc norm hnoi liuz mbuo aengx faaux wuov jiex Lauv Sipv oc. Hnangv naaic nor Lauv Sipv nyei mienh muoz mbenc jienv oc, zuov yie mbuo, yie mbuo mingh buangh deix meih mbuo oc. Laah hanx longx hnyouv haic, hnyouv mbokc mbokc nyei, mbuo mbokc fai ninh mbuo mv mbokc maiv hiuv lorqc. Mbuo ganh hiuv duqv mbokc ndaangc fai oc. Ninh nor jiex daaih waac, hnoi i hnoi naaiv nor, yie ganh caux ndau wuov nyei doic oc, ninh yiem ndau wuov Australia daaih, ninh benx ndau wuov Australia nyei ndau wuov bieiv nyei gong-mienh, hnangv gorngv Janx-Taiv waac nor benx ndau wuov ผู้อำนวยการ, Iu-Mienh waac ninh heuc director oc, benx Australia director ninh wuov dienx taaih wuov. Ninh daaih taux nor, yaac doix zuqc yie mbuo oix daaih mv jiex mv bun nor ninh caux jienv daaih. Yie mbuo faaux mingh buangh camv fingx nyei oc, jiex daaih wuov dorh yie mbuo mingh ndau wuov buangh zuqc ndau wuov Janx-Camauv, taux ndau wuov Janx, mbuo mienh heuc ga'naaiv bei heuc Ba'lang Ba'lei nor, aengx caux jienv ndau wuov Janx-Yaangv, Janx-Taiv Yaic, mbuo mienh heuc mv benx hiuv oc. Liuz mingh buangh Janx-Ba'miuh, liuz aengx buangh ndau wuov Janx-Daiv Luv oc. Mbuo biei fingx biaa fingx jiex daaih daaih. Ninh nor njang hnoi se duqv taux mienh laangz nor, laah, jaax yie mbuox Janx Aa Kaa nyei, yie gorngv hnangv mingh buangh Janx Aa Kaa, weic zuqc nyei doic ninh daaih gorngv kouv haic, hiuv taux ninh faaux mbong, faaux mbong njiec maiv, faaux mbong njiec maiv, geh jienv cie zoux gau ninh mbuo longh nzengc. Nor ga'kaeqv duqv meih siangx oc, mingh mangc zoux norm jiu-baang nyei liuz fih hnangv nyei, yie yaac duqv orqc nzuonx yie ganh nyei laangz nyei jiu-baang, da'kuan jiu-baang liuz aqv, ih muonz yaac duqv siou deix ninh mbuo nyei fangx daaih liuz aqv, ih muonz ninh mbuo aengx maaih deix zingh jiex nyei waac gorngv cuotv yiem naaiv oc. Ga'kaeqv zingh nyei oc laah. Zingh nyei, ninh mbuo za'gengh maaih zingh ginx longx haic orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dongh muoz oc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc orqc. Ih muonz doix zuqc 6 hlaax saeng-5, 2022 orqc. Ov, ga'kaeqv, ziangh hoc siepv gorx nduqc dangh hnangv taux yietc ndaamv hnyangx nyei orqc, ndaamv hnyangx nyei siepv gorx ziangh hoc aqv. Bieqc taux ndaamv hnyangx wuov hlaax hnangv, gaengh duqv taux hnyangx naaiv ih hnoi. 6 hlaax ih zanc bieqc 6 hlaax naaiv daaih aav lamh ndaamv hnyangx. Ga'kaeqv yie mbuox nyungc ga'kaeqv nyei. Yie gorngv meih aengx jaa kox faaux nyei. Meih yiem go haic, yie laaix yie qongx zanc yie ndau fatv daaih ngaengv jorqv dangh lorqc. Mienh muoz gengh oix ziangh hoc jiex mingh siepv gorx hnangv naaiv nor mbuo lorz qangx dongh weic zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh, witv fatv Ziouv Tin-Hungh zoux kuv sic oc, zoux longx nyei sic. Hnangv naaiv nor weic zuqc ziangh hoc jiex mingh siepv haic, mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi mbuo aengx maaih qangx zoux longx nyei jauv, gan longx Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai? Hnangv naaiv ih hnoi mbuo maaih qangx nor gan deix aqv oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem leiz-baaix hnoi, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nzuonx daaih buangh hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Liuz a'jangv maaih yietc joux waac dongh yie caux ga'kaeqv doqc liuz gorngv, mbuov gu'nguaaz, ga'kaeqv gorngv zeiz mbuov haah, mbouv haah. Daaih dauh fin-saeng, dauh fin-saeng aac, joux waac hnangv nor gorngv ih muonz nyei hoc dauh. Laaix aac, ndau wuov nyei yie longc ziangh hoc lauh nyei hnamv cuotv mv joux waac. Naaiv mv yiem mbuo mienh nyei dimv nzaangc nyei sou. Mbuo mienh yaac mv longc jiex mv joux waac. Nor benx yietc joux siang-waac bun taux mbuo. Naaiv se maaih eix leiz yiem Meiv Guoqv nyei waac, yietc norm hoc dauh ninh mbuo heuc postpartum depression. Ninh mbuo nangv nyei mbuox nor gorngv baby blues. Leiz se ndau wuov nyei faan yiem Meiv Guoqv nyei waac daaih longc benx mbuo mienh nyei waac. Naaiv se ndau wuov m'sieqv dorn ndau wuov ndutv liuz sin fai maaih liuz gu'nguaaz butv cuotv nyei baengh nzauh. Meiv Guoqv nyei ndau wuov waac-nangv fai waac-soqv nor ninh mbuo heuc baby blues. Yie za'naaic gorngv, oix zuqc hnangv nor longc cuotv joux siang-waac daaih bun mbuo mienh haiz ganh nyungc gau siang gau mv haiz jiex. Daaih gorngv heuc mbuov gu'nguaaz, yaac mv zeiz gu'nguaaz mbuov. Gu'nguaaz daaih hnangv mbuo baamh mienh nyei sin nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac mv mbouv guaax, mbuo yaac mv mbouv mienh. Mbuov gu'nguaaz maaih norm eix leiz. Gorngv mbouv gu'nguaaz nor, mbuov gu'nguaaz, mbuov gu'nguaaz baengh nzauh nor, mv zeiz sopc mbuov oc. Mbuov, fin-saeng aac, mbuov m'joux waac naaic, janx ndau wuov, janx yie naaiv gorngv taux benx ndau wuov nzauh nyei setv, zeiz nyei saah? Benx nzauh nyei setv oc. Zeiz nyei, dongh norm setv naaic ndau wuov nyei, zoux bun mbuo, bun mbuo nzauh mv baac ninh benx nzauh caamx baav nyei hnangv. Se gorngv ndau wuov nyei ninh gauh hniev naaic nor longc ganh norm setv. Blue naaic se maaih deix zoux bun mbuo haiz nqorngv-famv ziec, buangh zuqc nyei, zoux bun mbuo haiz hnamv tong, zoux bun mbuo haiz kouv, hnangv maaih qangx ndau wuov mouc jiex gu'nguaaic lungh, ndau wuov torngv jienv mba'hnoi liuz mbuo duqv buatc deix mv duqv buatc deix, nzang deix mv nangc nzang deix, maaih norm eix leiz. Ok, hnangv nor bieqc hnyouv oc. Hnangv nor ih hnoi muonz mbuo duqv juangc jienv oc, hiuv yietc norm hoc dauh. Mienh muoz haiz jiex oc, naaiv joux waac nyei fai oc, fai hnangv nor, fai aengx maaih ganh joux waac dongh meih mbuo aengx hoqc jiex fai mborqv deix daaih mbuox yie mbuo oc, mborqv deix daaih jiu tong bun yie mbuo oc, bun yie mbuo duqv hiuv deix yaac fih hnangv nyei. Mienh muoz mbuo bieqc daaih hnangv nor mbuo yaac aengx juangc jienv zatv fungx bun mbuo doic oc, bun mbuo jiu-baang doic, bun ninh mbuo lengc jeiv nyei maaih sin fai faaux sin nyei mienh fai dongh siang-yungz gu'nguaaz nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv muangx liuz bun ninh mbuo haih duqv hoqc hiuv deix oc. Gorngv taux gorngv m'sieqv dorn naaic ninh mbuo maaih naaiv nyungc nyei eix leiz, se gorngv ninh mbuo maaih gu'nguaaz fai ndutv sin nyei ziangh hoc oc, yungz gu'nguaaz ziangh hoc liuz, oix zuqc mv zeiz auv ganh muangx hnangv oc, nqox oix zuqc caux jienv muangx weic zuqc nqox haih bieqc hnyouv, nqox haih bieqc hnyouv auv. Mbuo nor hingh loh, beiv hlo nzengc aqv. Jueiv hlo gox haic mv siau. Hnangv nor, lunx wuov deix oc, lunx wuov deix mbuo muangx liuz oc, mbuo hnangv nor haih hoqc hiuv. Liuz gox maiv hiuv ga'naaiv, mbuo gox nyei mbuo muangx liuz mbuo se dorh mingh njaaux. Haiz liuz hiuv liuz mbuo dorh mingh njaaux. Lengc jeiv nyei dongh wuov lunx wuov baan bun ninh mbuo hiuv weic zuqc lunx wuov baan nzunc baav, mv zeiz nzunc baav lorqc gengh mv hiuv aqv. Yie mv hiuv jiex gorngv, o, mbuo yungz gu'nguaaz naaic mbuo haih maaih qangx zoux bun mbuo nzauh. Mba'hnoi yie mv baac haiz meih gorngv deix baav yie gorngv, ei hnangv nor nor oc, yie mv nangc bieqc hnyouv mv deix jauv baac hnamv daaih ih muonz fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv oc, hoqc hiuv yaac bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv ga'naaiv. Wuov meih gorngv naaic nor hnamv daaih wuov mbuo muangx nyei mienh oc, dongh ninh mbuo maaih guaax hlo ziangh hoc, guaax hlo ih zanc dongh ninh mbuo maaih guaax faix ziangh hoc naaic, hnangv haaix nor haiz gu'nguaaz mbuov nyei fai mv mbuov, mbuov guaax haiz fai, mbuox deix oc, mbuox deix, fiev deix daaih mbuox deix gorngv, o, naaic za'gengh hnangv haaix nor hnangv nor, haiz hnangv haaix nor oc. Hiuv duqv aav laai, aav laai nor ninh mv hiuv duqv deix mueiz lorqc, aav laai naaic weic zuqc ninh maaih jiex guaax mbuov. Ninh daaih hiuv nor, mbuox deix oc, dongh ninh mbuo maaih fu'jueiv hlo deix deix, dongh mbuo maaih fu'jueiv faix wuov zanc wuov se haiz hnangv haaix nor nor mbuox deix, mbuox deix nor, lungh nzangc hoqc hiuv, laanh hoqc hiuv taux laanh nyei jauv laaih. Ok, lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, mbuo haih zingh jangx ih gorngv nor, yie duqv faaux da'kuan jiu-baang, da'kuan laangz liuz duqv mingh buangh jiu-baang doic. Yiem wuov hueix da'kuan jiu-baang yaac maaih jiu-baang doic camv nyei orqc, dongh ninh mbuo muangx dienx taaih orqc liuz, nzunc nor, fin-saeng aac, nzunc nor taux nor leiz-baaix dorngh tiuv nyei oc, orqc, duqv benx ih nzangc leiz-baaix dorngh nyei orqc, hnangv naaic nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, hueix da'kuan orqc, duqv siang leiz-baaix dorngh daaih hnangv naaic nor. Yiem naaiv norm ziangh hoc kaeqv mbuo longc deix dien ziangh hoc mangc deix orqc, mangc deix ninh fangx, maaih kuaaiv fangx nangh aengx caux kuaaiv fangx daic duqv nyei orqc, hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor mbuo mangc deix hnyouv fangx ndaangc, ok. Mangc fangx nangh ndaangc maah, mangc fangx nangh ndaangc. Mbuo mangc fangx nangh naaiv benx hueix da'kuan nyei, hueix da'kuan nyei ndau wuov jiu-baang mienh muoz orqc. Mv baac ka'loh, hnangv nor mbuo mingh mangc deix deix fangx nangh oc, mangc gaax wuov hnangv nor gorngv taux mbuo dienx taaih nyei mienh fai haaix dauh fai oc, muangx mbuo tengx jienv mangc gaax. Hnangv nor longx hnyouv haic oc. Ih hnoi yie yiem naaiv da'kuan jiu-baang caux jienv naaiv deix jiu-baang doic oc, maaih camv dauh nyei, juqv dauh siec dauh. Liuz lengc jeiv naaiv deix nyei oc, jiu-baang doic ninh mbuo yaac duqv muangx dienx taaih nyei oc. Hnangv naaic nor gengh jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih. Hnangv nor nor bun gorngv yietc deix dien mbuo oc, yietc dauh gorngv deix mbuo ndaangc liuz dangh maaih maanc aengx jiu tong deix dien gorngv muangx dienx taaih hnangv nor duqv tengx deix meih mbuo oc. Hnangv nor yiem bung jiez gorn gorngv ndaangc oc, meih mbuo hnyouv nyungc oc. Liuz nyuonh orqc, naaiv benx da'kuan nyei jiu-baang bieiv oc, dorh jienv naaiv da'kuan jiu-baang orqc. Jiex mingh dauh naaiv hnyouv nyungc oc. Meih Fuqv orqc, dauh Meih Fuqv, aengx caux jienv ndaangc dauh oc, hnyouv nyungc. Naaiv Fei, aengx caux jienv dauh oc, jienv dauh ndaangc. Mangc Orn, aengx caux jienv nqa'haav dauh. Muangx Jiem oc. Muangx Jiem caux jienv dauh Ceng Nyuonh, aengx caux jienv dauh Feix Cing. Ok, hnangv naaiv nor, bun ninh mbuo gorngv deix orqc, lengc jeiv nyei gaax dongh ninh mbuo duqv muangx dienx taaih orqc, ninh mbuo muangx ndongc haaix maac fai muangx dienx taaih hnangv haaix nor, tengx deix ninh mbuo fai ninh mbuo duqv hoqc hiuv hnyouv nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor, haaix dauh jiez gorn ndaangc, haaix dauh jiez gorn ndaangc oc. Gorngv taux dienx taaih nyei gong, gorngv taux dienx taaih nor, gorngv muangx nor da'gengh bieqc hnyouv camv nyei lorqc, weic zuqc njaaux duqv longx haic oc. Gorngv dongh wuov mbuo mv hiuv nyei nyungc, ninh mbuo yaac maaih fin-saeng ziex dauh nyei tengx jienv liuz haih bun mbuo haih duqv hiuv camv nyei nyungc. Ok, laengz zingh orqc. Hnangv naaiv nor, mv dauh ni, meih muangx ndongc haaix maac? Buatc meih bieqc maac nyei. Muangx maac nyei lorqc, mv baac nduov, dongh naaiv mbuo lauh nyei mv duqv zoux leiz-baaix daaih orqc, mv duqv buangh fin-saeng ziex dauh, mv baac dongh longc hnyouv dongh wuov duqv maaih dienx taaih daaih muangx wuov dienx taaih baac haiz tengx duqv camv nyei orqc. Maaih ziex nzunc daaih haiz njaaux jienv yie mbuo nor maah. Njaaux jienv yie mbuo haiz gorngv zuqc yie mbuo orqc. Laengz zingh, caux jienv dauh. Nduov laengz zingh maaih norm COVID daaih nduov, leiz-baaix hnoi mv duqv buangh doic mv baac nduov duqv muangx dienx taaih, duqv haiz fin-saeng mbuo gorngv waac haiz orn duqv hnyouv camv gorx. Laengz zingh camv orqc, mv haih gorngv camv gu'naaiv. Laengz zingh oc, caux jienv haaix dauh gorngv deix oc. Yie baac haiz laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, yaac duqv fin-saeng mbuo ziex dauh daaih tengx jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun yie mbuo muangx, haiz laengz zingh camv haic, tengx duqv yie mbuo camv haic. Ndau wuov ndorm muonz yaac bungx muangx nyei wuov, liuz zanc mbuo yiem dienx taaih gorngv nyei waac yaac duqv haiz camv nyei, yaac mv daan liuz zanc mbuo camv gorx ziex dauh. Laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov duqv muangx kuv fienx camv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv, gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc. Caux deix dauh muangx, muangx jiem gorngv deix, mv dauh mv baac bieqc mingh muangx maac nyei oc. Laengz zingh nyei, haiz gorngv duqv kuv muangx haic oc. Dongh jiex loz-heuc gorx-kaeqv, gorx-kaeqv daaih yiem haaix? Naaic yiem Saint-Laurent oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng orqc. Gorngv duqv kuv muangx haic oc. Haiz a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv muangx norm รายการ, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh. Caux jienv dauh heuc Ceng Nyuonh nor. Bingx, mv duqv bingx oc, bingx zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndongx jei. Aengx caux jienv dauh dorh Feix Cing nor. A'hneiv haic oc, laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh haaix zanc maaih ziangh hoc naaiv zatv muangx zatv maanc gengh buatc haiz orn duqv hnyouv gorx, buatc fin-saeng ziex dauh mv gunv Meiv Guoqv yiem haaix ndau yaac duqv buatc haiz laengz zingh gorx. Aengx dongh wuov ninh mbuo zoux zingh ginx nyei waac naaic gengh haiz orn duqv hnyouv gorx oc. Yie buatc Việt Nam mienh la'haaix oc, ziex dauh benx zingh ginx nyei waac naaic gengh haiz ninh mbuo zingh ginx waac naaic orn duqv hnyouv gorx oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih norm dienx taaih mv gunv haaix dauh fin-saeng yaac gengh buatc ninh mbuo gengh longc hnyouv zoux gong, gengh laengz zingh gauh Tin-Hungh haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv, tengx duqv mbuo nyei sienx fim camv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh. Laengz jeiv dauh, mv dauh benx haaix dauh nyei fin-saeng nyei FC oc? Benx haaix dauh fin-saeng nyei FC? Ga'mengh gorx fin-saeng, fin-saeng, fin-saeng. Mv dauh ni, haaix dauh benx haaix dauh fin-saeng nyei FC? Nyei Sin fin-saeng. Ok, mv dauh ni haaix dauh benx haaix dauh fin-saeng nyei? Yie baac muangx Nyei Sin maac jiex. Jiex daaih yaac fuqv fin-saeng mbuo, jiex daaih ong-liu mbuo maaih camv dauh nyei. Ok, mv dauh ni benx haaix dauh fin-saeng nyei FC? Benx dauh nyei hiuv, benx hiuv. Dongh muangx ni buatc. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Wuonh Ceng aqv, yie, Wuonh Ceng, Wuonh Ceng. Laengz zingh Tin-Hungh camv, fin-saeng mbuo cuotv dienx taaih mbu'ziex dauh yaac duqv muangx, mbu'ziex dauh yaac muangx duqv. Wuov Nyei Sin fin-saeng mbuo, Lai Nauz mbuo, Lai Nauz fin-saeng mbuo, caux jienv wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo, camv haic oc. Gauh Mengh Gorx mbuo, camv. camv ziex dauh caux jienv zanc-zanc fin-saeng, fin-saeng camv gau, tengx mbuo gauh wuov, Yauh Fuqv fin-saeng mbuo, gauh Gueic fin-saeng mbuo, gauh Mengh fin-saeng mbuo, ziex dauh nyei cuotv dienx taaih, haaix dauh duqv muangx la'nauz mbuo nyutc zinh mbuo oc. Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh camv, zungv samv nzengc. ຕອນນີ້ເສງຍວນນີ້ເປັນຫາດາວ fin-saeng ນີ້ FC oc. Benx nzengc oc. Longx haic. Cuotv nor bun heuc jaav nzengc aqv oc. Hnangv nor feix cing dorc ni. Oc, gengh longc hnyouv orn, orn hnyouv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh naaiv deix yietc zungv daaih kuan nyei jiu-baang doic ninh mbuo duqv daaih gorngv deix waac caux mbuo liuz aeqv, ninh mbuo mv deix naaiv ninh mbuo yaac gengh jorm hnyouv nyei muangx oc. Gorqv-kaeqv dih hnoi mbuo zuqc lorz qangx daaih yiem deix norm jiu-baang oc. Hnangv nor, ok, laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ov laah, laengz zingh mengh nqamv deix video daaih orn hnyouv camv nyei oc, buatc mienh muoz, ninh mbuo za'gengh muangx mbuo, yaac ninh mbuo za'gengh orn hnyouv daaih fin-saeng mbuo, ninh mbuo za'gengh buatc ndongc wuov fin-saeng mbuo njaaux za'gengh tengx duqv haiz longx hnyouv haic. Buatc maaih yaac maaih FC nyei oc, mbuo mv zoux haaix nyungc mbuo la'guaih yiem naaiv hnangv, mv baac maaih mienh gan benx mbuo nyei FC naaic, yie mv maaih FC mv benx hnyouv lorqc, yie buatc fin-saeng FC, zungv bun fin-saeng nziaauc deix FC naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh daaih kuan nyei jiu-baang doic oc, ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei oc, bieqc daaih muangx, ninh mbuo yaac duqv gorngv deix zingh ginv waac daaih. Hnangv nor mienh muoz, mbuo zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix hnyouv, mba'nziu bun oc, ih muonz mbuo zatv bun daaih kuan jiu-baang doic mv deix oc. Hnangv nor liuz maiv qangx yie mbuo caux ga'kaeqv manc-manc mingh oc, mingh ganh norm jiu-baang liuz aengx nqaapv deix fangx, aengx nqaapv deix video fangx nangh daaih aengx ziux cuotv oc, bun mbuo aengx duqv buatc deix ganh norm jiu-baang. Hnamv daaih njang hnoi mbuo mingh Ba'lai Luangx liuz mbuo aengx mingh Lauv Sipv, daaih mingh I^maa^nu^en jiu-baang nor hnamv daaih mbuo aengx maaih fangx daaih bungx bun mienh muoz mangc oc. Zeiz nyei laah, longx hnyouv lorqc, ndongc wuov mienh yietv gorngv waac orn hnyouv la'haaix naaiv longx hnyouv haic. Yiem naaiv dienx taaih mv baac za'gengh laengz zingh ziex dauh fin-saeng za'gengh longc hnyouv mbenc laah, za'gengh longc hnyouv mbenc daaih gorngv cuotv yiem naaiv dienx taaih daaih mingh orn mienh hnyouv. Naaiv za'gengh haiz buatc wuov haiz mbuo yiem mbuo i dauh naaiv haiz mv maaih hnyouv buonc mbu'ziex mv baac mbuo se yiem naaiv hnangv oc, yiem naaiv hnangv se mbuo daaih benx deix mbu'ndongx mienh hnangv. Zien-zien mbuo mv haih tengx nyungc camv mbu'ziex, mv baac buatc fin-saeng mbuo mbenc daaih nor za'gengh buatc gengh haiz longx hnyouv haic. Benx fin-saeng gorngv ziqc ziouc mv daan orn mbuo mienh nyei jiu-baang hnyouv hnangv, mbuo i dauh mv baac yiem naaiv mv baac fin-saeng njaaux gorngv, ih zanc naaiv benx deix mienh longx mienh aqv ni, oix fin-saeng ba'laqc njaaux camv haic. Fin-saeng mbuo njaaux yie mbuo daaih zuqc muangx ndaangc jienv maah. Mbuo mv baac gorngv haiz lorqc, haih gorngv pli pa'laaix. Oix mbuox mbuo gorngv mbuo i dauh zoux nyei gong naaic, m'daaih longc jienv fih ndongc mbuo yietc zungv juangc jienv zoux nyei gong, weic zuqc yie buatc mbuo i dauh naaic hnangv jaax jouh mienh. Se gorngv mbuo mv jaax jouh naaic, mienh yiem mv bung naaic, ninh mbuo mv haih jiex wuov haav bung ziqc ndoqv. Yiem haav bung nyei yaac mv haih jiex mv bung. Mbuo i dauh nyei gong yaac fih hnangv nzengc. Za'gengh a'hneiv duqv haiz hueic da'kuan mienh muoz-doic nyei zingh ginx waac. Lauh deix mv duqv taux aqv, duqv camv hnyangx deix mv taux aqv. Jangx buatc mienh muoz-doic nyei hmien mueic nor zieqv duqv aav lamh deix nzengc aqv. Longx hnyouv haic aengx duqv haiz ninh mbuo nyei qiex. Tov juix deix waac bun da'kuan nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh mbuo gorngv nyei orn hnyouv waac mv baac gauh camv, qiemx zuqc camv jiex se meih mbuo nyei daux gaux waac bun Tin-Hungh haih longc yie mbuo i buo dauh aengx caux jienv ganh norm guanh nyei ziex dauh Tin-Hungh nyei bou. Mbuo se za'gengh benx Tin-Hungh nyei bou hnangv lorqc. Tin-Hungh haih longc, yiem haaix yaac a'hneiv bun Tin-Hungh longc. Mienh muoz-doic yaac meih mbuo gorngv nyei waac, ndo wuov laengz zingh waac fai orn hnyouv waac yaac tengx duqv yie mbuo camv haic hnangv janx waac gorngv nor. Hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc ndo wuov vitamin cuotv liuz mbuo nyei daux gaux waac benx mbuo lingh wuonh nyei vitamin. Mbuo baamh mienh gorngv waac orn hnyouv doic, ceix doic naaiv gengh maaih lamh longc haic. Liuz mbuo i dauh mingh mangc jiu-baang siou ninh mbuo zingh ginx waac za'gengh maaih jaax-zinh haic. Gunv mingh mangc deix liuz siou camv deix bungx bun ganh norm guanh nyei. M'nziex diex hnoi mbuo laai aqv, gorqv-kaeqv mbuo mingh koi wuic yiem Việt Nam wuov, mbuo aengx haih, gorqv-kaeqv aengx haih ziou deix Việt Nam mienh nyei zingh ginx waac daaih liuz, dinh hnoi mbuo aengx bungx cuotv, aengx taan cuotv. Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Hnangv nor gorqv-kaeqv norm ziangh hoc mbuo longc deix dien ziangh hoc mingh buangh deix mienh muoz, mbuo duqv buangh mienh muoz hnangv nor, ih muonz buatc cuotv zoqc deix nyei gorqv-kaeqv, gengh bieqc daaih camv nyei mv baac nyei โทรศัพท์ norm bei buatc cuotv daaih zoqc nyei. Ih zanc yie duqv buatc deix naaiv dauh Longc Jaax oc, ninh gorngv Aamen nor, aengx caux jienv dauh, aengx dauh Muangx Fin oc, Muangx Fin Sai Li yiem Dauv Sipc benx jienv oc, วันอังคาร lungh aanx yie mbuo mingh naaic oc, aengx caux jienv dauh Ying Zoih Saeqv Fongv oc, ninh gorngv, O, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo, aengx caux jienv naaiv dauh Wuonh Bungx Fouv oc, Wuonh Bungx Fouv yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, gorqv-kaeqv. Aengx caux dauh oc, wuov, dauh Faam Si, Saeqv Jaax Faam Si dorc, yie gengh haih la'kuqv meih, dongh meih ganh nyei en, zingh en oc, dongh meih tengx yie dorh lui mingh Meiv Guoqv wuov, za'gengh haiz haih la'kuqv meih nyei zingh en oc. Laengz zingh dauh dorc oc, Faam Si dorc yiem Meiv Guoqv lorqc, zanc yiem naaiv za'gengh laengz zingh aqv. Naaiv maaih ziex dauh Janx-Zei mienh camv nyei, naaiv haiz mv haih doqc ninh mbuo nyei mbuox, gengh haiz mv dauh heuc Lai Muic Hei nor bei oc, a'hneiv zipv oc. Caux dauh Tien Muic Hen, Tien Muic Sen nor bei a'hneiv zipv oc. Caux dauh Bungx Luiz, Bungx Liuz mv bei, Bungx Luiz mv bei oc. Caux dauh Te Linh oc, a'hneiv zipv ziex dauh lorqc. Caux dauh Jiem Li, heh laah, Jiem Li naaic ndau, Jiem Li, Jiem Li yiem Meiv Guoqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh mienh muoz baengh orn oc. Ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh camv dongh meih fiev daaih. Ov laah, Cien Bun wuov ninh fiev Janx-Laauv daaih fai nzuonx Taiv deic daaih mv bei gaengh hiuv. Ninh gorngv โดยเฉพาะคืนวันอาทิตย์ Fiev mbuo deix mbuo, Cien Bun wuov naaic. Ninh gorngv พูดถึงเรื่องครอบครัว เรายิ่งอยากฟัง เพราะเป็นเรื่องสามีภรรยาครอบครัว Ninh gorngv taux hmuangv doic, yaac taux hmuangv doic jauv naaiv gengh haiz oix muangx haic oc. Yie hiuv duqv gorngv wuov haaix nor nor wuov, Cien Bun wuov naaic ninh hnamv ninh nyei hmuangv doic lorqc. Ninh hnamv ninh njiec dorn, hnamv ninh fu'jueiv, cingx daaih ninh cingx daaih mbenc jienv hnyouv muangx liuz hnangv haaix nor dorh ninh wuov, hnangv nor dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic nor maah. Longc hnyouv oc. Aengx caux dauh wuov Meix Seng, Kaeqv Seng Gorx nyei m'sieqv dorn oc, dongh Meix, yie maengx mouv nqaauv wuov, laengz zingh oc. Caux dauh dorc Guai Sai Li, ninh gorngv Aamen oc, dorc Guai Sai Li Aamen. Laengz zingh laah, mangc gaax maaih haaix dauh. Naaic maaih Muangx Buv dorh oc, Muangx Buv Sai Jaax yiem Canada wuov, Zoi Wuonh, aengx caux jienv dorh Yienh Hendrik oc, yiem Meiv Guoqv oc, zanc-zanc buatc nyei bieqc daaih naaiv dauh Nyienh Duqv Yienh oc, ninh gorngv laengz zingh oc, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo, fih hnangv yie mbuo yaac hneiv duqv buangh. Aengx caux jienv naaiv dauh oc, Sic Nuonh Kuanx Witv Lotv oc, yiem jienv maengx ลำปาง oc, yiem ประตูผา wuov oc, dorh mbuo longx nyei saah oc, hneiv haic duqv bieqc naaiv daaih duqv buangh doic yiem naaiv oc. Aengx caux jienv oc, Sudaa oc, Sudaa se deix yiem wuov ร้อยสิบ, laengz zingh oc. Wuov ninh gorngv, Sudaa gorngv ninh mbuo jiu-baang mbenc jienv โรงอาหาร oc, heuc mbuo วันอังคาร oc, leiz-baaix nyeic wuov mingh wuov nyanc โรงอาหาร naaiv gorqv-kaeqv. Laengz zingh camv oc, laengz zingh, laengz zingh gau yie ndau wuov mv duqv caux meih mbuo mingh. Laah, fin-saeng deix yie mbuo dengx nyanc div meih, nyanc div div meih. Nyanc div div fin-saeng. Nyanc div div fin-saeng. Laah, dongh maaih daaih heuc Lai Jiem Sai Paanh naaic, dongh ndau wuov da'kuan mienh muoz fai? Zeiz nyei fai? Heuc ndau wuov Naaiv Jiem Sai Paanh nor wuov. Naaiv Jiem, yie mv baac Naaiv Pong Sic Lic Witv Lotv naaiv zeiz nyei oc. Zinh ziangx ninh mv baac duqv benx yietc dauh dongh gorngv waac yiem mv ndaangc zueiz dongh mv ndaangc fatv jiex wuov. Gorqv-kaeqv gorngv Naaiv Pong Sic Lic Witv Lotv naaic wuov คมสัน nyei maa wuov oc, dongh mingh wuov se lorh zingh maaic, se lorh nyei jiu-baang wuov oc. Ih hiuv duqv dauh dorc nyei, ceix dongh wuov baan mienh lorqc, mv zuqc heuc dorc. Mv dauh naaiv Naaiv Jiem Sai Paanh ninh hiuv duqv kungx ziouc gorngv dongh dauh Naaiv Jiem, dauh jang maaih dauh gorngv heuc Naaiv Jiem, ninh la'duqv dongh dauh bei nor. Aengx caux dauh dangc Wuonh Pinx laah, Wuonh Pinx ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, ninh gorngv laengz zingh camv. Aengx caux Witv Laa Waan Sai Fungx naaic haaix ndorm aqv? Witv Laa Waan Sai Fungx, Sai Fungx, jangx duqv saah? Jangx duqv. Haaix ndorm nor, tov mbuo fiev deix mbuo laangz nor, yie mbuo gengh haih jangx duqv nyei. Se gorngv fiev laangz nor, yie mbuo haih jangx nangc duqv. Caux dauh Muangx Zoih Sic เจริญตา, yie haaix ndorm yaac mv hiuv. Tov mbuox dien oc, tov mbuox dien. O, ndau wuov Naix Mbong Singx Mbiouv Loh ninh zatv mbu'ndongx nyei, zatv mba'nziu daaih bun orqc, zatv mbu'ndongx nyei, zatv mba'nziu daaih bun. Yaac wuov Naix Fuiv Muoz ga'deix zatv heuc meih nyei doic mbuo caux jienv bieqc daaih mangc oc. Jang ninh mbuo mv duqv hiuv gorngv ninh mbuo ganh duqv buatc ninh mbuo ganh nyei fai orqc. Hnangv naaiv nor, aengx naaiv maaih o, Wuonh Doz orqc, Wuonh Doz fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih a'hneiv haic orqc. Hnangv naaiv nor. Bun gorngv ninh nzuonx daaih nor, Yauh Nyaanh fin-saeng caux jienv nyei. O, a'hneiv o, a'hneiv zipv Yauh Nyaanh fin-saeng duqv bieqc caux jienv yiem naaiv. Aengx caux dauh maaih Dorc Meix, Dorc Meix Zou, Bienh Dorc Meix, ninh gorngv yiem Meiv Guoqv mbe lorqc. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo hoc, hneiv haic duqv buangh doic yiem naaiv. Yie mbuo yaac hneiv haic oc. Maaih deix yie buatc bieqc daaih mv baac yie nangc buatc, a'jang buatc ninh mbuo zatv mbu'ndongx nyei nor, buatc ninh mbuo fangx dengh daaih camv dauh nyei yiem naaiv. Dorc Muangx Jiem mbuo orqc, Dorc Muangx Jiem mbuo caux jienv Naix Jiem Nyaa mbuo haaix jangx buatc nyei nor, mv baac a'hneiv zipv mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv oc, juangc jienv orqc yiem naaiv muangx dienx taaih. Liuz hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo longc deix ziangh hoc zipv dongh naaiv liuz aqv, meih mbuo aengx mborqv deix nzaangc oc, jiu tong deix daaih bun yie mbuo duqv hiuv deix orqc. Hnangv naaiv nor liuz aqv, lengc jeiv nyei a'jang mbuo ih muonz kaeqv mbuo gorngv taux mbuox gu'nguaaz nyei baeng nzauh nor, hnangv naaiv nor liuz mbuo dangh mbuo longc ziangh hoc hoqc hiuv bun qangx, bun ziangh hoc fin-saeng mv baac ndaangc oc, oix mingh taux hoqc hiuv nyei jauv kaeqv ih muonz maaih i norm daux gaux nyei haaix dauh oc kaeqv. Mingh taux naaic yie zov laengz zingh mv dauh ndau wuov Wí Lau Wan Sai Fun ninh gorngv yiem Zingh Haiv nor, yiem Zingh Haiv nor, yie mbuo ih daaih yiem Zingh Haiv fingx nyei juangc norm bung yiem laengz zingh. Haaix nor mingh maaih laanh ziouc jang mbuo naaic liuz ninh dau nor mbuo gorngv. Laengz zingh oc, Wí Lau Wan aac. Ok, hnangv naaiv nor maaih tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix i dauh oc. Maaih dauh heuc Dangc Yauh Nyaanh nor, ninh gorngv ninh mv longx yiem wuov Janx-Zei Guoqv orqc, maiv longx duqv 10 hlaax nor fai ga'kaeqv liuz, yangh mv duqv nangc duqv jauv orqc, mingh jiex mingh jiex daaih daaih nyei kouv nyei orqc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic. Aengx caux aengx maaih yietc dauh oc, Ong Ziepc orqc, Ong Ziepc Gorx yiem wuov jiex สันติภาพ laangz wuov oc, Namx Luqv laangz, Namx Luqv jiu-baang wuov orqc. Ninh sai lienh orqc, nor mingh paaix sai lienh yiem โรงพยาบาล yiem jienv deix sai biauv nyei orqc. Hnangv naaiv nor tov juix naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic. Maaih dauh ndau wuov yiem ndau wuov Nongx Waen fai, dongh mbuo mingh mangc dauh daux gaux, tengx daux gaux weic deix dauh gorx orqc, tengx daux gaux weic deix dauh gorx. Wuov hnoi วันศุกร์ mbuo daux gaux weic mv baac ih muonz mbuo aengx daux gaux weic dangh Wuonh Siouc Gorx orqc. Wuonh Siouc Gorx ninh benx wuov มะเร็งลำไส้ nor, hnangv naaiv nor tov daux gaux weic orqc. Ninh saang bun jienv คีโม nyei, วันอังคาร ninh aengx mingh bun คีโม da'luoqc nzunc nor, deix saang nor, zipv คีโม nor, kouv deix nyei nor, tov daux gaux weic orqc, bun gorx haih borngz duqv hingh. Wuonh Siouc Gorx yaac benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh orqc, yaac maaih buonc dengv yiem naaic jiu-baang orqc, dengv jienv ceix leiz-baaix dorngh nyei gong camv nyei nor, mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx yaac korv-lienh oc. Hnangv naaiv nor. Mbuo a'hneiv juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz-doic. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx duqv maaih qangx buangh doic yiem Meiv Guoqv se benx lungh ndorm zanc caux Canada caux norm baav deic-bung, mv baac yiem naaiv Taiv deic, yiem Laauv deic, Janx-Zei Guoqv se benx lungh muonz zanc aqv. Yie mbuo nyei ziangh hoc yiem haaix norm qangx mv longc jienv, longc jienv se duqv Ziouv gapv yie mbuo, longc jienv se duqv Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv Tin-Hungh aac, a'hneiv duqv buatc taux huic da'kuan mienh muoz-doic duqv jorm hnyouv, gapv qaqv, gapv za'eix, gapv zinh nyaanh, yaac juangc jienv cuotv hanc, juangc jienv ceix norm leiz-baaix dorngh cuotv daaih bun ninh mbuo mbienc nyei haih duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv benx longx haic nyei gong. Ziouv ganh ceix fuqv njiec dauh dauh jiu-baang doic, dongh ninh mbuo maaih kungx nyei dorngx haih duqv laangz zaangc nyei mienh bieqc daaih caux jienv zueiz buangv nzengc, haih duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Bun leiz-baaix dorngh mbienc nyei jauv se benx yietc norm ndie-sai nyei dorngx bun zuiz-mienh haih duqv bieqc daaih benx duqv lingh wuonh zorc longx, yaac duqv ninh mbuo nyei sienx fim duqv ceix faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv zaangv jienv huic da'kuan nyei jiu-baang oc, bun ninh mbuo henv, bun ninh mbuo wangc siangx yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Zuov liuz naaic yie mbuo jangx taux mienh muoz-doic maaih deix maaih baengc, naaiv mv dauh Dangc Yauh Nyaanh, ninh maaih nyei buonv-sin baengc, zoux bun ninh mau, zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh mv maaih qaqv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo nyei qaqv se yiem Ziouv. Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv haaix zanc yie mbuo mau jiex wuov norm ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv oix bieqc daaih tengx yie mbuo, weic zuqc Ziouv maiv bun yie mbuo mouz laanh mienh buangh kouv jiex ndaangc dongh yie mbuo diev mv duqv. Hnangv naaic nyungc-nyungc yie mbuo buangh nyei, Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo diev. Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo ndaam-dorng. Maaih ziex nzunc yie mbuo daux gaux gorngv nyei waac mv cuotv, mv baac Singx Lingh zungv oix zuqc njunh jienv dorh yie mbuo nyei ga'naaiv mun, dorh yie mbuo nyei ga'naaiv fuix mingh bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh gengh longx haic bun yie mbuo lungh ndiev mienh dongh muangx meih nyei waac benx meih nyei naamh nyouz wuov deix. Jiex daaih yie mbuo aengx tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv Gong-Ziepc, ninh paaix jaan, ninh maaih nyei baengc yiem ninh nyei jaan. Ziouv Tin-Hungh aac, diuh diuh jaan Tin-Hungh ganh borqv daaih, Tin-Hungh ganh mbenc daaih, haaix diuh borqv yiem haaix mingh taux haaix zoux nyei gong Ziouv ganh hiuv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh buatc ninh nyei buonv-sin nyei jaan, haaix diuh mau fai, ndau wuov jaan nqunx guon ndipc fai, hepc jienv mingh fai, zoux gong maiv doix-diuc fai, jaan mbienv fai, hnyouv yiem yie mbuo mouz laanh mienh buangh nyei jauv bun yie mbuo sienx gorngv yie mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx se yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo maaih lamh bangc wuonv jiex se yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv daan naaic hnangv, maaih ziex dauh mienh muoz-doic dongh maaih baengc hoic jienv ninh mbuo buonv-sin, ninh mbuo mv duqv mbuox taux yie mbuo. Mv baac Ziouv hiuv nyei. Ih ndorm fai ih muonz yie mbuo gapv doic daux gaux naaiv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc baengc nyei qaqv njiec taux Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, Ziouv nyei baeqc fingx yiem buangv norm lungh ndiev oc. Dongh yiem Ukraine zuqc hoic, zuqc mun, zuqc congx, zuqc yunh ndanc, zuqc yunh buonv mun, zuqc hmuangv doic ndortv maengc, ninh mbuo nzauh kouv, ninh mbuo gengh hnoi-hnoi muonz-muonz sin zinx jienv yiem, butv jienv horn yiem, maiv hiuv duqv haaix zanc cang congx njiec ninh mbuo nyei dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei zaangv wuonv Ziouv nyei naamh nyouz bun ninh mbuo buangh nyei, ceix ninh mbuo nyei sienx fim liouc henv faaux, mv dungx bun ninh mbuo haaix dauh ndortv hnyouv oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh yie mbuo i buo dauh benx Ziouv nyei jaa-sic, benx Ziouv nyei bou, liuc leiz ih muonz yie mbuo oix juangc jienv taan nyei hopv dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh koi yie mbuo nyei hnyouv, yaac orn yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Buatc internet maiv nangc henv fin-saeng aac. Mingh duqv duqv mingh daaih mingh duqv deix. Mv nangc henv mbe. Laaih, meih haiz nyei fai? Haiz nyei. Mv baac yie haiz lai gauh nqaengc, haiz gauh kaeqv nyei waac maaih deix haiz ndau wuov daaih duqv donc deix daaih maiv nangc yuonh, joux baav haiz daaih maiv nangc yuonh. Lai nyei nor haiz nqaengc nyei. Hnangv nor mv baac mbuo daaih zuqc mingh beiv maiv haih tiuv oc naaiv. Nyei gauh kaeqv bun yie share screen oc. Ok. Fin-saeng share screen oc. Ok. O, mienh muoz-doic, longx hnyouv oc, longx hnyouv haic aengx duqv daaih buangh meih mbuo yiem ziex norm guoqv, jang mangc deix mbuox yaac mangc mv nangc hingh. Ndau wuov yie ganh naaic daaih mv nangc guenx taux ndau wuov mangc mbuox, mv baac maaih qangx nor doqc deix mienh muoz-doic fiev nyei nzaangc, mienh muoz-doic gorngv nyei waac. Gauh camv se naaiv Kaeqv Huv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng tengx mangc mbuox. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic nyei mbuox yie mbuo doqc mv taux bungx ndortv, mv baac a'hneiv zipv meih mbuo bieqc daaih domh nzoih benx yietc norm guanh, benx yietc norm Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Preview oc, fin-saeng preview daaih. O, yie bungx cuotv daaih, gorqv-kaeqv mv buatc fai, naaiv buatc nyei. Cuotv PowerPoint daaih mv baac fin-saeng mv goiv, mv gaengh zatv gorngv preview cuotv nor fai. O, ok, naaiv daaih yie mangc nzunc gaax, yie mv bungx cuotv daaih nor. Ok, daaih yie bungx nzunc, daaih yie exit cuotv mingh, yie aengx bungx nzunc. Whoops. Ok. Mv nzunc ni, gorqv-kaeqv aac. Cuotv daaih orqc. Cuotv daaih mv baac fin-saeng mv zatv preview fai? Diuh nzunc yie buatc meih zatv preview fai? Zatv cuotv daaih. Cuotv daaih, hnangv nor duqv lorqc. Ok, ok. Mienh muoz doic aac, mbuo mangc mv norm houx-dauh, dongh jangx yie mbuo jiez gorn gorngv wuov, mbuo mienh nyei waac, ndau wuov mbuo mv haiz jiex. Se gorngv mbuo mingh koi mbuo mienh nyei dimv nzaangc sou, hnangv wuov Doctor Cornell fiev daaih nyei waac wuov, mv joux waac yaac mv maaih yiem wuov. Weic zuqc yie yietc dauh benx tengx Doctor Cornell dimv ninh nyei mv buonv dimv nzaangc sou. Mv joux waac se wuov norm ziangh hoc yaac mv jangx duqv mbuox ninh an njiec. Nziex yie fiev mv buonv sou nqa'haav mv bei jangx maiv nangc duqv. Ih muonz mbuo mangc nyei norm houx-dauh se gorngv taux mbuov gu'nguaaz baengh nzauh fai mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh. Ninh nyei jauv-louc maaih ndaauv deix nyei nor, yie zorqv daaih soqv nangv mv baac maiv haih soqv duqv gauh nangv ndongc haaix aqv. Ndau wuov zorqv zuqc benx i borqv. Ih muonz mbuo juangc jienv mangc daauh borqv. Jiex mingh da'nyeic norm leiz-baaix nor mbuo gorngv dorng aqv, mbuo gorngv ziangx naaiv mbuov gu'nguaaz. Benx yietc nyungc dongh mbuo baamh mienh maaih deix duqv hoqc hiuv, maaih deix mv duqv hoqc hiuv. Mv baac benx maa nyei mienh, naaiv se gauh camv se gorngv taux bun benx maa nyei mienh. Liuz aeqv, hnangv jangx wuov laai gorngv nor, benx die nyei mienh yaac qiemx zuqc muangx nyei, weic zuqc benx die nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv ndau wuov ganh nyei m'sieqv dorn, dongh wuov ninh mbuo yiem jienv mbuov gu'nguaaz nyei ziangh hoc, fai ninh mbuo butv cuotv nyei baengh nzauh. Ndau wuov benx maaih deix benx fu'jueiv, mbuo yaac qiemx zuqc hiuv taux mv deix, weic nqa'haav hingv maaih qangx mbuo haih duqv dorng jaa, mbuo dorng jaa daaih mbuo nyei m'sieqv dorn haih buangh zuqc. Dongh benx diex benx maac wuov deix mbuo haih hiuv, hoqc hiuv daaih, haih bieqc hnyouv mbuo nyei sieqv, haih bieqc hnyouv mbuo nyei mbuangz. Benx ong benx gux wuov deix yaac fih hnangv nyei, mbuo haih hoqc daaih liuz aeqv, haih tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuov gu'nguaaz nyei jauv zoux maaih ziex dauh mienh m'sieqv dorn ninh mbuo liemh mv bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo benx naaiv nyungc baengc, fai ninh mbuo butv cuotv naaiv nyungc baengh nzauh. Maaih ziex dauh m'jangc dorn yaac mv mengh baeqc. Ninh mbuo benx maa nyei mienh, maaih camv nyungc zoux bun ninh mbuo guaax hnyouv. Ndaangc ninh mbuo ndau wuov duqv gu'nguaaz, ninh mbuo zungv hnamv taux nzauh heix ninh mbuo maaih deix nzauh heix mv haih maaih sin, maaih deix dorng jaa daaih gengh mv haih maaih fu'jueiv. Hnangv haaix nor daav ziex nyungc za'eix yaac mv haih maaih fu'jueiv. Maaih deix maaih gu'nguaaz faaux sin daaih yaac maiv haih ndau wuov duqv yungz. Maaih deix waaic gu'nguaaz siepv, maaih daaih yiem sin mv lauh, liuz gu'nguaaz ndortv mi'aqv. Naaic zoux bun m'sieqv dorn butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh fai ndau wuov naaiv nyungc baengc camv nyei. Liuz ziex dauh m'jangc dorn naaic maiv haih bieqc hnyouv ninh mbuo m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo maiv haih bieqc hnyouv ninh mbuo, mbuo yaac gorngv waac maiv orn ninh mbuo. Gorngv waac maiv orn hnyouv ninh mbuo liuz zoux bun ninh mbuo nyei baengh nzauh butv duqv gauh kouv, butv duqv gauh hniev, butv duqv gauh lauh. Hnangv naaic mbuo hoqc hiuv nyei jauv se mv zeiz kungx bun taux ndau wuov m'sieqv dorn hnangv, benx diex nyei mienh, benx nqox nyei mienh yaac qiemx zuqc hoqc hiuv nyei. Maaih naaiv mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh, maaih maa ninh mbuo duqv gu'nguaaz hlorpv jienv, yungz duqv daaih, dongh mv gaengh maaih nyei ziangh hoc yaac nzauh, gu'nguaaz faaux sin mingh yaac nzauh. Nzauh haaix nyungc? Ninh mbuo nzauh gorngv, mv dauh gu'nguaaz oix zuqc yiem yie nyei sin 8 hlaax mingh lorz 6 hlaax nyieqc. Hnangv naaic, yie nyanc hopv nyei jauv yaac guen taux mv dauh gu'nguaaz. Yie nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv yaac fai maaih baengc nyei jauv yaac ndau wuov haih hoic taux mv dauh gu'nguaaz, maaih buonc guen taux mv dauh gu'nguaaz. Liuz nor, maa maaih jienv gu'nguaaz yiem sin gu'nyuoz naaic, maaih ziex dauh ninh mbuo mv gorngv cuotv hnangv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo mv gorngv cuotv. Mv baac maaih deix naaic nzauh heix, nzauh heix camv nyei. Yietc nyungc nzauh heix se gu'nguaaz wangc siangx yiem maa nyei ga'sie. Gu'nguaaz wangc siangx yiem maa nyei ga'sie, aengx caux yungz gu'nguaaz nyei ziangh hoc, mbuo ndutv sin nyei ziangh hoc naaiv maiv zeiz hungh hec. Maaih ziex dauh gengh, maaih ziex dauh maa dongh yiem lengh, yiem leih mungv go, yiem ndie-sai leih, ndie-sai go, maiv haih mingh mv taux ndie-sai biauv nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei buonv-sin naaiv, taux mbuo ndutv sin nyei ziangh hoc naaic maiv zeiz hungh hec bun taux m'sieqv dorn. Maaih za'gengh buonv-sin nyei jauv yaac haih hoic mbuo kouv haic naaic norm qangx. Maaih deix zungv ndortv maengc, maiv haih yungz gu'nguaaz mv cuotv. Liuz wuov mv maaih ndie-sai paaix, mv maaih ndie-sai tengx zorqv gu'nguaaz cuotv naaic, haih hoic maa nyei maengc yaac hoic gu'nguaaz nyei maengc. Maaih ziex dauh maa, benx gauh maa, duqv ndo wuov gu'nguaaz yiem jienv sin, mv baac mv haih dorh gu'nguaaz cuotv seix. Liuz caux jienv maa caux jienv gu'nguaaz ndortv maengc mi'aqv. Naaiv fungc mv nzauh? Nzauh nyei lorqc. Zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn gengh nzauh duqv kouv haic. Maaih deix ninh mbuo nzauh nyei jauv, ninh mbuo mv gorngv cuotv bun nqox duqv hiuv. Liuz aeqv, ninh mbuo siou jienv yiem hnyouv. Maaih deix ninh mbuo m'sieqv dorn ganh, ninh mbuo mingh m'sieqv dorn doic, meih buangh yie, yie buangh meih, meih gorngv deix meih nyei zingh ginx mbuox yie, yie naaic meih, meih naaic yie. Maaih dauh baav m'sieqv dorn nor, ninh mbuo haih hnangv nor taan hnyouv bun doic. Maaih deix ndo wuov lunx nyei maa hnangv lengc jeiv nyei benx daauh torngx maa. Ninh mbuo nyaiv maiv naaic ganh dauh. Maaih deix ninh mbuo mv bungx laangc naaic ganh dauh liuz, yiem hnyouv gu'nyuoz dorh daaih hnamv, dorh daaih funx, dorh daaih nzauh. Yie hnangv haaix nor haih yungz duqv mv dauh gu'nguaaz cuotv, bun gu'nguaaz haih wangc siangx nyei. Hnangv naaic zoux bun ziex dauh maa ndaangc naaic zungv nzauh. Liuz aeqv, maaih deix duqv gu'nguaaz daaih liuz zoux bun ninh mbuo aengx maaih nzauh yietc nzunc. Hnangv naaic, ndo wuov ndaangc maaih sin, ndaangc haih maaih sin yaac guaax hnyouv. Maaih jienv sin aqv, yaac maaih dorngx bun maa hnamv camv, bun dauh m'sieqv dorn hnamv camv, yaac bun ninh guaax hnyouv. Aav dangh ninh yietv yungz gu'nguaaz daaih, ninh nyei buonv-sin tiuv yienc, ninh nyei nziaamv-saqv tiuv yienc. Meiv-Guoqv nyei waac heuc hormone. Ninh nyei buonv-sin nyei nziaamv-saqv tiuv yienc naaic zoux bun dauh m'sieqv dorn gengh butv cuotv nyungc baav baeng nzauh dongh ninh ganh maiv mengh baeqc. Maiv gaengh duqv gu'nguaaz nyei ziangh hoc yie nzauh heix gau, yaac a'hneiv nyei zuov jienv oix buatc wuov dauh gu'nguaaz cuotv seix. Duqv gu'nguaaz cuotv seix daaih hlorpv jienv aqv, zoux haaix nyungc yaac aengx nzauh, zoux haaix nyungc butv cuotv nyungc baeng nzauh. Naaiv mv zeiz dauh dauh m'sieqv dorn benx nzengc, mv baac ndo wuov nyei pou-tong maaih ziex dauh m'sieqv dorn benx cuotv. Maaih deix ninh mbuo hnangv mbuo buatc fangx nor, hnangv jaax ndo wuov nyei benx norqc, benx norqc, dapv jienv norqc longh, haiz ganh zuqc wuonx jienv, dongh benx siang-maa fai gauh camv benx bun taux se benx siang-maa nyei mienh, daauh torngx nyei mienh. Haiz ganh hnangv jaax yiem wuov norqc longh gu'nyuoz, zuqc yietc norm longh wuonx jienv mbuo. Ninh mbuo nyei hnyouv haiz hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo nyei nqox hnamv ninh mbuo, ninh mbuo nyei domh mienh diex maac hnamv ninh mbuo, ong-buoc maa-buoc hnamv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo haih butv cuotv baeng nzauh. Liuz se gorngv duqv gu'nguaaz daaih, maaih deix ndo wuov duqv sieqv, duqv sieqv daaih nor, ndo wuov nyei yiem mbuo hiuv nyei lorqc, yiem mbuo ziex norm, ndo wuov mbuo ziex fingx mienh, dongh wuov nqox hnamv dorn, ong-buoc maa-buoc oix duqv dorn. Liuz aeqv, mbuo yungz daaih nyei maiv zeiz dorn, sieqv. Liuz aeqv, nqox maiv a'hneiv, nqox maiv daaih ciepv mbuo, maiv daaih mangc mbuo, ong-buoc maa-buoc maiv a'hneiv mbuo, ndo wuov hnamv jienv gorngv mbuo haih duqv dauh dorn. Dauh dauh yaac duqv sieqv, aengx da'nyeic dauh yaac sieqv, da'faam dauh yaac sieqv. Yiem zuqc naaiv norm biauv zong, yiem zuqc naaiv nyungc nyei yiem lamz nor, zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn za'gengh nzauh. Mv zeiz gorngv ninh maiv oix longc ndo wuov gu'nguaaz biangh, Beiv hnangv duqv dauh dorn duqv dauh sieqv, maaih dorn maaih sieqv, mbuo mienh waac heuc guaa biangh. Se gorngv ninh maiv haih duqv hnangv nor, ninh duqv kungx dorn fai kungx ninh duqv kungx duqv sieqv hnangv nor, maaih deix nqox gengh zoux duqv doqc, zoux duqv cunv haic. Maaih ziex dauh ei mbuo buatc, ei mbuo hiuv, ei mbuo haiz, dongh wuov mv gaengh nduqc zinh nyei ziangh hoc nqox hnamv jienv gorngv haih duqv dorn, yietv haiz fienx gorngv meih duqv dauh sieqv, nqox ziang naaic lorz jauv biaux mi'aqv, maiv oix mangc ninh nyei auv, maiv oix buatc dauh fu'jueiv. Aeqv, zoux bun ninh nyei auv butv cuotv nyei mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh gauh siepv, gauh hungh hec. M'nziex yie gorngv taux naaiv maaih ziex dauh m'sieqv dorn, ndau wuov doix zuqc mbuo, buangh zuqc mbuo nor, hnangv jangx wuov, laaix jiem fin-saeng caux Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv taux juix deix waac daaih mbuox oc, juix deix waac daaih mbuox taux gorngv, o, yie liemh mv hiuv duqv gorngv yie butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh. Mv baac yie benx jiex nyei, maaih nyei bun taux yie ganh, fai bun taux haaix dauh haaix dauh. Liuz nor mbuo haih duqv juangc jienv hoqc hiuv deix taux mv deix jauv-louc. Naaiv se yie kungx dorh fangx bun mbuo mangc hnangv lorqc. Dorh fangx bun mbuo mangc, ndau wuov maaih deix ninh mbuo waac daaih nyei fangx, maaih deix za'gengh zien, ndau wuov mbuo m'sieqv dorn butv cuotv ndau wuov mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc deix taux mbuov gu'nguaaz baengh nzauh nyei jauv-louc. Naaic gauh camv se benx cuotv bun yungz liuz gu'nguaaz benx nyei baengh nzauh. Maaih deix haih ndau wuov butv cuotv ndaangc naaic, maiv zeiz kungx benx cuotv bun taux yietc zungv yungz liuz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn, mv baac ndau wuov nyei gauh camv nyei m'sieqv dorn haih buangh zuqc mv deix ndau wuov jauv-louc gauh camv jiex sung gouv mi'aqv. Ih zanc ndau wuov nyei weic zuqc maaih camv nyungc benx cuotv zoux bun mbuo nyauv hnyouv kuonx hnyouv. Liuz nor mv deix ndau wuov baengc naaiv ninh benx jienv camv jienv camv jienv camv jienv faaux bun taux ndau wuov m'sieqv dorn. Lengc jeiv nyei yungz gu'nguaaz yiem naaiv COVID nyei qangx, dongh jiex daaih i ziex hnyangx naaiv, ndau wuov weic COVID wuonx jienv mbuo mienh camv zoux bun mbuo mv duqv cuotv bungx laangc, cuotv wuov naaiv mingh zoux gong. Mv deix i ziex hnyangx gu'nyuoz naaiv, i buo hnyangx gu'nyuoz naaiv, weic COVID zoux bun ndau wuov nqox mv haih mingh zoux gong yiem wuov naaiv. Liuz aeqv, auv nqox fai m'jangc sieqv juangc biauv yiem gauh camv, bun ziangh hoc doic gauh camv. Liuz aeqv, m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz gauh camv. Benx maa nyei mienh maaih gu'nguaaz gauh camv. M'sieqv dorn ninh mbuo yungz gu'nguaaz yaac yiem mv deix i buo hnyangx naaiv gauh camv. Weic zuqc ndau wuov nyei duqv qangx juangc dorngx yiem gauh lauh, bun ziangh hoc gauh lauh. Hnangv naaic m'sieqv dorn maaih qangx maaih sin gauh camv faaux. Liuz aeqv, yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn yiem mv deix i buo hnyangx naaiv yaac gu'nguaaz gauh camv faaux. Yaac yungz gu'nguaaz daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo nzauh nyei jauv yaac gauh camv faaux. Weic COVID nyei baengc, gamh nziex baengc, ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv mv gaux longc, ndie nyei jauv dorngx dauh la'haaix camv nyungc zoux bun m'sieqv dorn butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baengc yiem mv deix i ziex hnyangx gauh camv oc, mienh muoz-doic. Ndie-sai duqv zaah daaih gorngv biei dauh maa fai biei laanh maa nor maaih naaiv ndau wuov nyei butv cuotv baengh nzauh nor maaih buo dauh butv cuotv naaiv nyungc baengc. Hnangv naaic biei dauh maa ndau wuov nyei maaih gu'nguaaz, yungz gu'nguaaz nyei mienh nor maaih buo dauh butv cuotv naaiv nyungc baengc. Naaiv ninh gengh hlang haic aqv. Ndau wuov nyei สามส่วนสี่ oc, mbuo gorngv taux Janx-Taiv waac fai Janx-Laauv waac, Meiv-Guoqv nyei waac nor three-fourths. Ndau wuov nyei biei dauh, ndau wuov benx maa nyei mienh buo dauh ninh maaih, zungv aav lamh deix nzoih, aav lamh deix nzengc nyungc. Ninh mbuo zaah daaih nyei jauv se benx camv jienv camv jienv hniev jienv faaux. Maaih 12 gouv dongh mv deix biei dauh maa buo dauh butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh naaiv, maaih 12 gouv benx gauh hniev. Gauh hniev yiem dongh mbuo butv jienv COVID nyei qangx. Hnangv jangx yie gorngv nor, pou-tong zungv maaih ziex nyungc la'nyauv haic bun maa. Liuz aeqv, yiem jienv naaiv COVID mbuo mienh camv nzauh COVID nyei baengc, zungv zoux bun ziex dauh butv cuotv baengc nzauh. Maaih deix nzauh gau butv ndin daaih, zoux cuotv ziex nyungc waaic hiuang hietv nyei sic hoic ganh caux hoic ganh dauh. Ndo wuov nyei, mbuo buatc taux nyei jauv-louc naaic ninh mv zeiz zoqc, mv baac mbuo baamh mienh naaic mbuo lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, mv maaih mienh duqv za'gengh guai nyei duqv mingh zaah, duqv mingh hoqc hiuv, duqv mingh samx mangc mv deix jauv. Mbuo jiex daaih mbuo daaih benx haaix nyungc daaih cin ninh benx aqv, benx jienv zipv jienv zipv jienv mingh hnangv. Mbuo mv duqv fiev njiec sou, mbuo mv duqv zaah daaih, mbuo mv duqv njaaux mbuo ganh, mbuo mv duqv njaaux zeiv-fun, mbuo mv duqv njaaux ziex doic. Benx haaix nyungc benx jienv mingh. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih Janx ninh mbuo benx, Meiv Guoqv nyei waac heuc researchers, ninh mbuo mingh zaah nyei jauv. Yie yietc dauh yie oix taux zaah cuotv mbuo, zaah dimv hoqc hiuv taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Yie yietc dauh gengh hnoi-hnoi yie daaih lorz qangx hoqc hiuv jienv yiem, ceix jienv yie ganh yiem, mbenc jienv yie ganh yiem. Dongh haaix nyungc yie hoqc hiuv duqv siang nyei, ih zanc laengz zingh haic naaiv dienx taaih nyei gorn, gorx-kaeqv mbuo laai mbuo mbenc norm qangx daaih, dongh nyungc baav yie hoqc hiuv duqv wuov, yie mv daan haih maaih buonc njaaux yiem yie nyei horqc dorngh, dongh yie zoux gong nyei dorngx, mv baac maaih yie haih duqv taan cuotv yiem naaiv bun mienh muoz-doic duqv juangc jienv hoqc hiuv. Naaiv nyungc baengc nzauh hinc cuotv nyei eix leiz se leih maiv go ndo wuov pou-tong hniev nyei baengc nzauh. Mbuo gu'nguaaz nyei baengc nzauh naaic ninh maaih nyungc baav benx cuotv daaih nyei eix leiz naaic ninh leih maiv go dongh wuov mbuo gorngv taux hniev nyei baengc nzauh. Hniev nyei baengc nzauh mbuo mv duqv hoqc aqv ndo wuov, weic zuqc yie mangc mbuo hoqc nyei taux hniev nyei baengc nzauh naaic camv daaih naaic yie nzauh hec dangh maaih deix mienh muoz, meih mbuo zungv maaih jienv baengc nzauh mi'aqv, aengx hoqc hniev nyei jauv camv jiex ndaangc lauh jiex ndaangc, dangh aengx jaa bun mbuo gauh kouv naaic mv kang aqv, nqenx cuotv mi'aqv. Nqenx cuotv mi'aqv, yie ndo wuov mv dorh mbuo mangc taux hniev nyei baengc nzauh. Jiez gorn wuov mbuo gorngv deix baav hnangv. Naaiv benx yietc zaang sou, yietc zaang sou dongh wuov yie gorngv taux baengc nzauh nyei jauv. Nziex nqa'haav hingv mienh muoz-doic oix hoqc muonc, oix hiuv duqv muonc dongh yie fiev njiec nyei ziex zaang sou gorngv taux ndo wuov baengc nzauh nyei jauv. Nziex mienh muoz-doic haih duqv ndo wuov dorh yie mv buonv sou, ndo wuov 200 lengh pin sou haih duqv dorh mingh hoqc, dorh mingh ndo wuov zaah mangc muonc. Mv baac yie zorqv deix cou-cou nyei daaih njaaux mbuo yiem naaiv hnangv. Mbuo gu'nguaaz baengc nzauh haih hoic zuqc ndo wuov m'sieqv maaih ziex nyungc ndortv hnyouv caux kuonx hnyouv nyei jauv-louc. Benx baengc nzauh hniev nyei maa haih maiv maaih henh hnyouv dorh ganh nyei gu'nguaaz. Mv zeiz mv hnamv gu'nguaaz, hnamv gu'nguaaz, mv baac maiv maaih henh hnyouv dorh gu'nguaaz. Maaih laanh baav mienh nyei baengc nzauh zoux bun ninh mbuo kouv, zoux bun ninh mbuo maiv maaih noic, zoux bun ninh mbuo maiv gunv haaix nyungc, maiv gunv haaix nyungc, maiv oix liuc leiz haaix nyungc. Pou-tong ninh mbuo benx yietc dauh jienv gong nyei maa, ndorm zinh nziouv hmuangx jienv gong-bou, ndo wuov nyei liuc leiz hmuangv doic, liuc leiz fu'jueiv. Mv baac ninh yietv benx cuotv mbuo gu'nguaaz nyei baengc nzauh nor, zoux bun ninh haih liemh zeih tiuv ninh ganh nyei eix leiz fiem-fingx daaih benx ganh nyungc dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mv buatc ninh maaih nyei eix leiz fiem-fingx wuov. Naaiv nyungc jauv benx cuotv daaih zoux bun ziex dauh nqox caux fu'jueiv maiv mengh baeqc. Hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv surprise haic ninh mbuo fai shock haic ninh mbuo. Ndo wuov nyei zoux bun ninh mbuo hnyouv mbenc maiv ziangx daaih zipv liuz wuov yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx ninh mbuo nyei m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo ganh zungv mv bieqc hnyouv. Haaix dauh m'sieqv dorn yungz liuz gu'nguaaz maiv lauh ziouc jiez gorn maaih baengc nzauh. Naaiv se ndo wuov gauh camv se butv cuotv ndo wuov yiem yungz liuz gu'nguaaz oc. Mv baac maaih deix nor, dongh ndo wuov haih benx cuotv bun taux dongh wuov waaic gu'nguaaz. Oix tov bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo gu'nguaaz nyei baengc nzauh naaiv ninh haih benx cuotv ndaangh yungz gu'nguaaz fai ndau wuov waaic gu'nguaaz, hnangv maaih gu'nguaaz faaux sin daaih liuz aeqv, mbuo ndau wuov nyei mv haih, ninh mv haih duqv ndau wuov benx gu'nguaaz taux mbuo yungz. Liuz aeqv, ninh za'naaic waaic mingh, yaac zoux bun jiex dauh m'sieqv dorn haih butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh. Aeqv, nqox mv bieqc hnyouv nor, mv haih orn hnyouv ninh, mv haih tengx ninh nor, zoux bun ninh gauh kouv haic. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo mv haih za'gengh haih koi hnyouv daaih mbuox nzengc nqox, weic zuqc ninh mbuo ganh zungv zieqv mv duqv ninh mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv nyei baengc. Ninh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv naaic ninh mbuo zungv maiv bieqc hnyouv ninh mbuo ganh longx, kungx hiuv duqv ninh mbuo ganh haiz hnyouv huaang, hnyouv nzauh, hnyouv kungx. Ndau wuov kungx haih hnangv nor hnangv, maiv haih mbuox nqox, nqox yaac maiv haih bieqc hnyouv. Ong-buoc maa-buoc maiv a'hneiv nyei ziangh hoc nor, zoux bun mbuo gengh yiem mv norm qangx, yiem duqv lauh, yiem duqv kouv nyei cingx daaih haih duqv cuotv mv norm kuotv. Naaiv se ndau wuov nyei yietv yungz liuz gu'nguaaz linh jienv benx naaiv i norm leiz-baaix mingh lorz hlaax baav nyieqc nyei dorngx oc. Ndau wuov benx nqox nyei mienh, benx ong-buoc maa-buoc nyei mienh, mbuo zuqc tengx jienv samx deix jauv. Se gorngv meih nyei m'sieqv dorn yietv yungz liuz gu'nguaaz i norm leiz-baaix naaiv linh jienv oc, mv zeiz nqaeqv jienv, hnoi baav benx, hnoi baav yaac longx nyei, hnoi baav yaac ndau wuov cing nyei. Hnangv nor nor ninh maiv nangc haih ndau wuov butv cuotv naaiv nyungc mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh. Ninh mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh nor, ninh daaih linh jienv hnoi-hnoi buatc maaih mv deix eix leiz fiem-fingx cuotv i norm leiz-baaix yiem duqv liuz gu'nguaaz, borqv jienv mingh taux dauh baav mienh nor, mingh taux hlaax baav nyieqc nyei dorngx cingx daaih heng deix. Ninh haih duqv heng deix se yiem ninh duqv zipv hnamv yiem nqox, duqv zipv hnamv yiem ninh nyei hmuangv doic, dongh wuov mingh zoux mbuangz, mingh caux jienv ndau wuov dorn nyei, caux jienv nqox nyei domh mienh diex maac, maaih ndau wuov ong-buoc maa-buoc mbuo camv dauh nyei nor, mbuo benx m'sieqv dorn naaic daaih zatv ganh hnangv, zatv ganh njiec bieqc mienh nyei biauv, muangx mienh ndaauv, bieqc mienh nyei gaengh, muangx mienh mbaengh. Liuz se gorngv nqox yaac maiv bieqc hnyouv mbuo, nqox yaac maiv orn hnyouv mbuo, ong-buoc maa-buoc maiv dengv mbuo nor, zoux bun mbuo za'gengh kouv haic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv nyungc ni. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo nyei mbuangz waaic gu'nguaaz, mbuo zungv oix zuqc korv-lienh ninh, oix zuqc ndau wuov bieqc hnyouv ninh. Mbuo oix longc dorn mv baac ninh yungz duqv sieqv, maiv zeiz ninh ganh ndau wuov ginv oix longc sieqv fai nqenx cuotv dorn, maiv zeiz ninh haih ginv duqv. Liuz aeqv, aav dangh yungz duqv gu'nguaaz daaih, gu'nguaaz mv nzueic, gu'nguaaz maaih dorngx waaic fangx ni, wuov nzunc maaih ziex dauh, maaih ziex norm hmuangv doic gengh maiv a'hneiv, aeqv, zoux bun wuov dauh maa gauh kouv jiex. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, haih maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx nyei, dongh wuov mbuo hnamv mbuangz maiv yuonh fai hnamv fu'jueiv maiv yuonh. Mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo duqv nyei gu'nguaaz maaih dorngx ndau wuov waaic fangx fai, fai duqv ndau wuov nyei kungx duqv dorn hnangv fai kungx duqv sieqv hnangv, mbuo yaac maiv haih hemx mbuo nyei auv, maiv haih mangc piex mbuo nyei auv, maiv haih gorngv doqc ninh, maiv haih hemx ninh, maiv haih dorh ninh mingh beiv wuov nyungc beiv wuov nyungc, zoux bun ninh gauh hniev hnyouv gauh kouv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv aqv. Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv dorn camv dauh nyei yaac longx, bun mbuo maaih qangx kungx duqv sieqv hnangv yaac longx, weic zuqc diuh diuh maengc Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor mbuo ndau wuov, yie gorngv deix waac hniev nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih dauh baav corc zeiz jienv haic lengc jeiv nyei ong-buoc maa-buoc, jienv haic oix mbuangz duqv ndau wuov dorn fai duqv gu'nguaaz daaih doix hnyouv, mv horpc hnyouv nor ninh mbuo maiv a'hneiv. Mv deix eix leiz fiem-fingx oix zuqc tiuv. Mbuo mv tiuv nor, mbuo ei naaiv zoux jienv mingh nor, ninh kungx hoic mbuo nyei hmuangv doic. Yietv hoic mbuo nyei hmuangv doic, liemh mbuo hoic zuqc mi'aqv, yietc zungv hoic nzengc. Naaiv se ndau wuov nyei caax cuotv diqv dien ndau wuov nyei waac bun taux mbuo ging hnyouv taux mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh. Meiv Guoqv nyei waac nor, ndo wuov, ndo nyei waac heuc postpartum, fai ndo wuov waac nangv nor, Meiv Guoqv nyei waac ninh mbuo heuc baby blues. Dongh se maaih eix leiz taux butv baeng nzauh mv baac camx baav hnangv, mv lauh oc, ndo wuov nyei hlaax baav nyeic nyei dorngx dauh baav hnangv. Liuz ninh jiex liuz norm qangx aqv, ninh manc-manc longx jienv, longx jienv, longx jienv faaux aqv. Ninh mv zeiz yietc liuz benx wuov nyungc. Ndie-sai maaih ndie tengx dongh wuov butv cuotv naaiv nyungc baeng nzauh nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung. Hitv dangh yie dorh mbuo mangc deix ndie nyei mbuox. Se gorngv ih muonz ziangh hoc mv gaux mbuo gorngv nor, borqv bieqc wuov norm leiz-baaix, yie dorh mbuo mangc taux za'eix se gorngv m'sieqv dorn yiem zuqc wuov norm qangx nor, meih mbuo ganh hnangv haaix nor haih tengx mbuo ganh. Liuz aeqv, nqox zieqv duqv auv benx cuotv naaiv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh nor, nqox yaac hnangv haaix nor tengx auv yiem naaiv norm qangx bun ninh haih duqv longx siepv faaux wuov nyungc. Wuov laanh m'sieqv dorn, ndo wuov ninh ganh haiz kouv daaih fai meih nyei m'sieqv dorn buatc, dongh m'jangc dorn wuov deix buatc auv kouv daaih nor, dorh ninh mingh lorz ndie-sai, ndie-sai haih zaah, ndie-sai haih maaih za'eix tengx mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo benx ndo wuov mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh fai, fai mbuo benx cuotv haaix nyungc. Maaih deix se gorngv m'sieqv dorn ninh maaih, ninh daaih ndo wuov pou-tong maaih deix ndo wuov baeng nzauh mi'aqv. Ninh daaih butv jienv hnyouv huaang nyei baengc, maaih jienv baeng nzauh nyei baengc. Liuz aeqv, aengx doix zuqc ninh duqv siang-gu'nguaaz nor, zoux bun ninh gauh kouv aqv. Wuov nzunc aac, loz nyei ndo wuov baeng nzauh daaih maaih deix gorn yiem wuov mi'aqv. Liuz aengx yietv duqv liuz siang-gu'nguaaz, aengx jaa ndo wuov mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh zorpc jienv nor, ninh maaih i nyungc nor ninh gauh hniev, zoux bun jiex dauh m'sieqv dorn, mienh muoz-doic, ndo wuov, zoux bun ninh mbuo, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, maaih jiex dauh m'sieqv dorn duqv liuz gu'nguaaz, ninh mbuo butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh naaiv, hniev haic bun ninh mbuo. Maaih deix zungv haih ndortv maengc nyei. Ndortv maengc se ninh mbuo ganh haih hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Naaiv se benx hniev nyei jauv. Mbuov gu'nguaaz baeng nzauh nyei baengc gauh camv benx cuotv bun yungz liuz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn. Mv baac ndo wuov maaih deix haih benx cuotv bun taux hnangv jang yie gorngv nor, waaic gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn. Dongh wuov mbuo maaih jienv sin nyei ziangh hoc maaih deix mbuo yaac haih benx taux naaiv. Naaiv nyungc baeng nzauh haih hinc cuotv bun m'sieqv dorn weic zuqc ninh nyei buonv-sin nyei nziaamv-saqv zoux gong maiv doix-diuc aqv. Ninh nyei nziaamv-saqv hnangv Meiv Guoqv nyei waac heuc hormone tiuv. Mbuo mangc gaax haaix norm mv tiuv, tiuv camv gau. Dongh maa yungz gu'nguaaz nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei buonv-sin nyei nyanc hopv nyei mueix, nyanc hopv nyei qaqv naaic, gapv zunv daaih mv daan yungz ninh hnangv, aengx liemh gu'nguaaz yungz. Liuz aeqv, dongh ninh yietv ndutv sin nyei ziangh hoc naaic, ninh maaih deix gengh cuotv duqv nziaamv camv gau. Ninh nyei nziaamv cuotv ninh nyei sin camv gau, zoux bun ninh liemh zeih hmien yangh hmien hmuangx nzengc. Maaih deix zungv oix zuqc tim nziaamv cingx daaih haih maaih nziaamv gaux buonv-sin longc. Ndo wuov nyei, liuz aeqv, yungz liuz gu'nguaaz naaic ninh nyei buonv-sin nyei nziaamv-saqv hormone naaic aengx jiez gorn la'nyauv ninh, tiuv ninh, ndo wuov manc-manc nzuonx loz wuov. Dongh tiuv nyei ziangh hoc naaiv aqv, haih bun jiex dauh m'sieqv dorn ndo wuov butv cuotv mv deix baeng nzauh. Mbuo mv bieqc hnyouv taux nziaamv-saqv tiuv nyei jauv fai ndo wuov hormone nyei jauv nor, mbuo gengh gauh aqc duqv bieqc hnyouv taux mbuo benx cuotv nyei baengc. Haaix nyungc zoux bun m'sieqv dorn benx mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh? Dorh mbuo mangc taux biei diuc jauv-louc haih zoux cuotv. Biei diuc jauv-louc haih zoux cuotv. Yietc nyungc, wuov laanh mienh benx jiex baeng nzauh. Wuov laanh mienh benx jiex baeng nzauh, fai ndo wuov nyei benx jiex mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh. Se gorngv ninh yungz daauh dauh gu'nguaaz, ninh yungz liuz gu'nguaaz, ninh butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh nor, da'nyeic dauh maaih deix ninh haih benx gauh hniev, weic zuqc loz nyei wuov norm eix leiz mv jiex nzengc, aengx ndo wuov nyei aengx maaih gu'nguaaz hnangv wuov nqaeqv mv lauh. Maaih dauh baav m'sieqv dorn ndo wuov maaih gu'nguaaz maac, maaih liuz mv dauh ndo wuov nyei gu'nguaaz zungv mv gaengh buangv hnyangx aqv, aengx yungz da'nyeic dauh. Maaih deix ndo wuov mbuo mv haih jiem gec, hnangv wuov m'jangc dorn mv haih tengx mbuo nyei auv jiem gec simv norm qangx nor, zoux bun ninh mbuo haih maaih gu'nguaaz maac gau. Wuov dauh mv buangv hnyangx yaac maaih, maaih, maaih. Hnangv nor, se gorngv dauh m'sieqv dorn ninh butv jiex mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh nor, da'nyeic dauh naaic ninh aengx butv jaa jienv, maaih deix ninh aengx gauh hniev. Deix yie dorh mbuo mangc taux weic haaix diuc hnangv haaix nor, weic haaix diuc m'sieqv dorn yaac ndo wuov nyei butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh naaic ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor. Deix yie dorh mbuo mangc muonc taux naaic oc. Weic zuqc ninh maaih camv nyungc camv nyei yiem naaiv liuz nor, yie maiv haih zorqv daaih yietc nzunc gapv zunv daaih ziangh ndui nyei zotv mbuo hnangv nor nor, bun mbuo ndo wuov hnamv maiv hingh, corng maiv mengh baeqc. Liuz oix zuqc zorqv daaih benx ndo wuov i gouv fai i borqv gorngv taux mv deix jauv-louc. Wuov laanh maa duqv liuz gu'nguaaz, maiv duqv hnamv caux maiv duqv zipv tengx nyei jauv yiem cai-doix fai hmuangv doic gu'nyuoz. Maaih biei diuc, biei diuc jauv-louc haih zoux cuotv ndo wuov nyei. Da'yietv se ndo wuov wuov laanh mienh benx jiex baeng nzauh fai benx liuz ndo wuov nyungc baav baeng nzauh yiem ninh nyei maengc. Mv deix baeng nzauh naaiv maaih deix benx daaih nor mbuo haih borngz duqv hingh liuz ninh mv daux nqaang. Maaih deix naaic heng deix hnangv, ninh daaih mv dangx gorn, ninh daaih yiem jienv wuov nyei. Liuz aeqv, dih hnoi aengx maaih dih nyei nyungc benx cuotv daaih nor, jaa jienv yiem liemh loz nyei baeng nzauh, siang nyei baeng nzauh cuotv daaih zorpc jienv, liuz ninh gauh hniev bun wuov dauh m'sieqv dorn. Ndo wuov nyei se gorngv m'sieqv dorn yungz liuz gu'nguaaz hnangv maiv duqv nqox, ndo wuov maaih deix naaic yungz gu'nguaaz ziangh hoc nqox zungv maiv yiem, biauv nqox zungv mingh wuov naaic, nqox zungv mingh ceux. Maaih deix m'sieqv dorn maaih jienv sin, aav lamh deix yungz nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn ninh maiv haih mbenc sin bun ninh nyei nqox. Liuz aeqv, ninh nyei nqox maiv haih gunv ninh ganh nyei buonv-sin. Yiem dongh mv deix qangx naaiv maaih ziex dauh nqox mingh wuov naaic mingh lorz nyanc, mingh zoux maiv luonx horngc nyei jauv, zoux maiv luonx horngc nyei sic yiem wuov naaic, guangc jienv auv ganh doh doh naanc naanc nyei yiem biauv yungz gu'nguaaz. Maaih deix se maaih mienh muoz doic mangc, maaih deix se maaih laangz zaangc mienh mangc, maaih deix liemh maiv maaih dauh mangc ninh. Hnangv nor zoux bun naaiv nyungc m'sieqv dorn butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh gauh siepv gauh hungh hec, weic maiv duqv maaih ndo wuov nqox tengx fai hmuangv doic ndo wuov zipv tengx zipv hnamv nyei jauv. Da'faam, wuov laanh mienh yungz daaih nyei gu'nguaaz maaih baengc camv, fai gu'nguaaz maaih buonv-sin, fai nyungc baav ndo wuov nqorngv-famv maiv doix-diuc nyei jauv, zoux cuotv bun dauh m'sieqv dorn haih mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh se, da'yietv, ninh benx jiex nyungc baav baeng nzauh. Da'nyeic, yungz gu'nguaaz daaih maiv duqv ndo wuov hmuangv doic, maiv duqv nqox nyei tengx, maiv duqv nqox nyei hnamv, maiv duqv ndo wuov hmuangv doic orn hnyouv ninh yiem mv norm qangx. Da'faam daaih se gorngv ninh yungz gu'nguaaz daaih, ninh nyei gu'nguaaz maaih baengc, yungz daaih liuz wuov buatc nyungc baav maiv doix-diuc, ndie-sai gorngv, meih nyei wuov dauh gu'nguaaz maaih nyungc waaic mi'aqv, maaih nyungc waaic fangx, maaih mv norm dorngx mv doix-diuc, maaih nyungc doix-diuc nor, zoux bun maa gauh nzauh aqv. Zoux bun maa ndo wuov ninh nyei buonv-sin naaic zungv maiv gaengh longx, maiv gaengh henv yietc deix. Liuz gu'nguaaz maiv wangc siangx nyei jauv zoux bun maa gengh hniev hnyouv haic. Mbuo zorqv mbuo nyei maengc daaih dorngx jienv, dorngx jienv ndo wuov yungz dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih liuz ninh aengx maiv wangc siangx nor, zoux bun maa gengh kouv hnyouv dingc aqv. Benx die nyei mienh aqc duqv ndo wuov bieqc hnyouv m'sieqv dorn nyei kouv hnyouv nyei jauv, mbuo gengh aqc duqv bieqc hnyouv ninh mbuo. Mv baac m'sieqv dorn ganh nor haih bieqc hnyouv ninh mbuo ganh. Wuov laanh mienh maaih camv nyungc la'nyauv hnyouv fai kuh hnyouv nyei sic, maaih mv deix biei nyungc. Biei nyungc benx ndo wuov nzungh fai biei nyungc dongh benx cuotv nyei jauv haih zoux bun yietc dauh m'sieqv dorn ninh butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh. Aengx nzamc, aengx nzamc, nzamc mv deix biei nyungc bun mbuo bieqc hnyouv longx nyei. Da'yietv, se gorngv wuov dauh m'sieqv dorn ninh butv jiex haaix nyungc baeng nzauh fai maaih nyungc baav baeng nzauh yiem jienv ninh nyei maengc aqv. Liuz aeqv, ninh yungz gu'nguaaz daaih mv duqv zipv nqox fai hmuangv doic nyei hnamv. Naaiv benx da'nyeic nyungc hniev nyei jauv haih zoux bun ninh. Da'faam nyungc, ninh yungz gu'nguaaz daaih ninh nyei gu'nguaaz maaih baengc fai maaih ndo wuov nyungc baav waaic fangx nyei jauv yiem mv dauh gu'nguaaz. Ndo wuov nyei, da'feix, mv dauh m'sieqv dorn ninh maaih camv nyungc la'nyauv hnyouv nyei sic, dongh wuov ninh ndorm zinh nziouv hmuangx zungv maaih ziex nyungc nyauv jienv ninh, kuonx jienv ninh, hoic jienv ninh liuz, ninh diev jienv ndo wuov nyei maaih wuov dauh gu'nguaaz gaux mingh aengx yungz daaih nyei ziangh hoc, ndo wuov zoux bun ninh biei buo biei nyungc naaiv gapv zunv daaih aqv, hniev jiex ndaangc mi'aqv, haih butv cuotv hniev gu'nguaaz, mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh aqv. Mbuov gu'nguaaz baengh nzauh nyei mienh haiz ganh benx cuotv naaiv deix jauv-louc. Dongh wuov mbuo benx m'sieqv dorn wuov deix wuov, mbuo caux jienv yie mangc jienv mingh. Caux jienv yie mangc jienv mingh, haaix nyungc benx daaih doix duqv zuqc meih mbuo nor, meih mbuo dongh wuov liouc guenx mborqv nzaangc wuov deix, fungx deix waac daaih bun yie mbuo duqv hiuv liuz nziex haih tengx duqv ganh dauh. Zoux bun ndo wuov, wuov dauh m'sieqv dorn haiz ndo wuov nyei nzauh haic, zoux bun ninh haiz maiv lamh hnamv dorngx, zoux bun ninh haiz ndoqc hnyouv, maaih jienv nqox nyei, maaih jienv domh mienh ndo wuov hmuangv doic nyei, maaih ziex dauh yiem mbuo nyei laangz zaangc mienh fai jiu-baang mienh, ninh mbuo yaac tengx jienv mbuo a'hneiv mbuo duqv siang-gu'nguaaz daaih. Mv baac duqv siang-gu'nguaaz daaih zoux bun mbuo ganh haiz hnyouv huaang, zoux bun mbuo haiz nzauh, haiz maiv lamh hnamv, haiz hnyouv ndoqc, maaih deix ndo wuov nzauh heix caux gamh nziex, ndo wuov nyei pou-tong mv horpc zuqc ndongc naaic nzauh heix, mv baac mbuo ganh nzauh heix naaiv nzauh heix wuov, nzauh heix wuov nyungc, nzauh heix wuov nyungc, zoux bun mbuo gamh nziex, ndo wuov nyei daamv faix daamv mapv. Mv gaengh yungz gu'nguaaz ziangh hoc naaic mv haiz ndongc naaic nyei gamh nziex, mv haiz daamv ndongc naaiv faix. Mv baac mbuo yungz liuz gu'nguaaz daaih zoux bun mbuo haiz maaih ziex nyungc nzauh heix daaih zoux bun mbuo daamv faix fai daamv mapv. Maaih deix maiv maaih noic liuc leiz ndorm muonz nyei gong-bou. Yungz liuz gu'nguaaz, mbuo nyei buonv-sin manc-manc henv jienv daaih aqv. Ndo wuov mbuo nyanc hopv nyei jauv yaac manc-manc longx jienv faaux aqv. Ndo wuov mbuo nyei ga'naaiv mun yaac heng jienv sienc jienv njiec aqv. Mv baac mbuo haiz mbuo ganh maiv maaih noic liuc leiz haaix nyungc gong-bou, haiz maiv oix, maaih deix zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn maiv oix nyanc ga'naaiv. Dongh maaih jienv sin nyei ziangh hoc haiz nyanc ga'naaiv kuv gau, ndo wuov nzuih zaamv oix nyanc wuov nyungc, oix nyanc wuov nyungc, nyanc deix dien wuov nyungc liuz yaac haiz beuv mi'aqv, maiv oix, haiz aengx ngorc wuov nyungc, aengx oix nyanc wuov nyungc, nyanc deix dien liuz haiz youx mi'aqv, maiv oix nyanc aqv. Mv deix naaiv ndo wuov maaih jienv gu'nguaaz nyei eix leiz, yietv yungz liuz gu'nguaaz zoux bun mbuo za'naaic haiz maiv oix nyanc ga'naaiv, zoux bun mbuo ganh haiz hniev-soux ndortv jienv njiec, jaic jienv njiec. Ndo wuov nyei maaih deix nor youc hnyouv sie maac. Ndo wuov yungz liuz gu'nguaaz mv baac haiz mbuo haiz hnyouv sie maac, nyanc ga'naaiv ndongc haaix camv yaac haiz nyanc maiv gaux, nyanc ndongc haaix yaac haiz nyanc maiv buangv hnyouv. Ga'sie zungx nyei mv baac haiz mv buangv hnyouv wuov nyungc. Liuz maaih deix nor jaa hniev-soux faaux, maaih deix liemh zeih liemh zeih ndo wuov junc jienv fai jaa jienv hniev-soux faaux jienv daaih. Maaih dauh baav bueix mv njormh. Ndo wuov nyei maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc gu'nguaaz dongz mbuo, nyauv mbuo naaic lungh muonz naaic maa naaic gengh mv haih bueix mv duqv njormh. Bueix dangh gu'nguaaz ndiqv naaiv, gu'nguaaz nziangc naaiv nziangc wuov ndamc mbuo nyei ga'sie naaic zoux bun mbuo ziangh muonz nyei maiv haih njormh. Liuz mbuo yungz liuz nor hnamv daaih haih duqv njormh deix, yungz liuz gu'nguaaz zoux bun mbuo maiv haih bueix mv njormh weic maaih dorngx nyauv hnyouv kuonx hnyouv. Zoux bun dauh baav mienh mv maaih henh hnyouv caux maiv haih guv jienv liuc leiz ndo wuov gong-bou, zoux deix yaac ndo wuov nyei mv taux daauh mv taux laamz nyei, zoux deix ndo wuov nyei mv ziangx liuz mbuo yaac haiz mv maaih noic mv oix zoux aqv, za'naaic faeqv guangc jienv wuov. Ndo wuov nyei mv deix se benx nyungc baav dongh wuov butv benx cuotv nyei jauv bun taux mbuov gu'nguaaz baengh nzauh nyei maa. Hnangv haaix nor zieqv duqv mienh maaih mbuov gu'nguaaz fai yungz liuz gu'nguaaz nyei baengh nzauh? Hnangv haaix nor haih zieqv duqv ninh mbuo? Benx nqox nyei mienh, benx hmuangv doic nyei mienh, nyungc baav haih tengx duqv mbuo zieqv se gorngv ninh mbuo yungz liuz gu'nguaaz mv gaengh buangv 1 hnyangx liuz aeqv, maaih naaiv deix jauv-louc, yungz liuz gu'nguaaz mv gaengh buangv hnyangx oc, mv gaengh buangv hnyangx liuz aeqv, mbuo samx mangc mv deix jauv-louc. Maaih dorngx kuonx hnyouv camv jiex ndaangc, dongh wuov ninh mbuo haih zoux duqv. Se gorngv meih mbuo nyei m'sieqv dorn buatc ninh mbuo maaih dorngx kuonx hnyouv, meih ganh naaic ok nyei, ndo wuov jiex duqv mingh nyei, mv buatc maaih haaix nyungc jienv, mv baac buatc meih nyei m'sieqv dorn buatc ninh gengh maaih dorngx kuonx hnyouv ninh camv gau, mv hiuv duqv gorngv yiem haaix daaih, yiem meih ganh nyei m'zing samx mangc naaic mv maaih haaix nyungc ndongc naaic nyei hniev, ndongc naaic nyei jienv, mv baac meih buatc ninh nyei eix leiz fiem-fingx ganh nyungc aqv. Nyungc baav nyei eix leiz se hnangv naaiv. Ndo wuov nyei wuov dauh m'sieqv dorn ninh haiz ninh ganh hnangv nor. Ninh haiz maaih deix ninh gorngv waac-ndoqc, maaih deix ninh mv gorngv cuotv, ninh yiem hnyouv gu'nyuoz ninh haiz hnamv gorngv, yie gengh zoux maiv duqv aqv. Yie maiv maaih qaqv fai maiv maaih banh zeic gaux liuc leiz naaiv deix jauv-louc aqv. Naaiv deix jauv se ndo wuov jiex ndaangc, hniev jiex ndaangc, nyauv jiex ndaangc, dongh yie haih zoux duqv fai yie nyei maaih nyei qaqv. Weic zuqc ninh nyei dauh m'sieqv dorn nyei buonv-sin nyei nziaamv-saqv tiuv mingh naaic henh gau naaic, ninh maaih banh zeic ninh haih zoux duqv nyei, ninh haih liuc leiz duqv m'deix gong-bou nyei. Ninh nyei nqox mv yiem, ninh nqox oix zuqc mingh wuov naaiv mingh zoux gong, mingh zoux liangx-ndeic nyei gong, mv baac ninh ndo wuov nyei yiem biauv naaic, pou-tong naaic ninh maaih banh zeic zoux duqv ziex nyungc, mv baac huin sin tiuv dangh liuz zoux bun ninh za'naaic haiz yie zoux mv duqv lov, mv deix naaiv yie za'naaic maaih qaqv nyei mv baac nyei qaqv zoqc njiec, maaih za'eix nyei mv baac norm ziangh hoc naaiv nyei za'eix zoqc njiec, yie mv haih zoux mv duqv aqv oc. Ndo wuov nyei, fai m'sieqv dorn, meih haiz benx maaih nyei gong-bou se benx aqc jiex ndaangc bun meih nyei gong-bou mi'aqv. Maaih deix mienh hnamv nzuonx, maaih dauh baav maa ninh mbuo ndo wuov yietv yungz gu'nguaaz daaih ninh mbuo benx gauh camv se siang-maa lorqc. Siang-maa ninh mbuo hnamv taux naaiv, ndo wuov ndorm zinh nziouv hmuangx naaic maaih nyei maa liuc leiz, maaih ziex nyungc yie zungv mv zuqc zoux liuc leiz. Mv zuqc naaic ndo wuov nyei yie dorng jaa daaih, yie mbuo i hmuangv ganh cuotv mingh yiem lengh, ndo wuov nyei mv maaih domh mienh diex maac, ndo wuov yiem nitv fatv. Liuz ndo wuov nyei yungz gu'nguaaz daaih, yie liemh maiv haih tengx gu'nguaaz nzaaux sin, liemh maiv haih tengx gu'nguaaz yienc suangh beu fai ndo wuov nyei nzauh heix mv nzunc aqv. Yie benx siang-maa daaih, yie hnangv haaix nor haih zoux duqv ndorm zinh nziouv hmuangx jiex daaih nyei gong naaic maaih nyei maa tengx liuc leiz fai maaih haaix dauh tengx liuc leiz nzengc. Ih zanc naaiv benx yie ganh nyei gong-bou mi'aqv. Liuz maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo hnamv nzuonx. Ninh mbuo hnamv nzuonx taux gorngv feix duqv yie maiv dungx gaengh maaih naaiv dauh gu'nguaaz. Maaih daaih naaiv nzuonx nzunc naaiv aqc bun yie aqv. Ndo wuov yie oix mingh nziaauc nyei dorngx yie yaac maiv haih mingh aqv. Yie oix zoux nyei gong yaac maiv haih zoux aqv. Za'naaic zorqv yie nyei buoz-zaux hnangv jaax juotc mi'aqv nor, ndo wuov nyei dorh mv dauh gu'nguaaz daaih za'naaic benx yie nyei gong mi'aqv. Ndo wuov nyei hlorpv jienv ninh yaac maiv haih zoux haaix nyungc. Maaih deix gu'nguaaz nyiemv henv, bungx njiec coux mingh yaac aengx nyiemv. Haaix zanc maa yaac oix zuqc hlorpv jienv yiem, maa oix zuqc ndo wuov nyei zanc-zanc liuc leiz jienv ninh, oix hitv dangh kuonx yaac mv duqv, oix ndo wuov nyei bueix njormh dangh yaac mv duqv, gu'nguaaz nyiemv henv la'nyauv, zoux bun maa za'naaic hnamv nzuonx. Yuv naaiv gong ndongc naaiv camv bun yie, nduqc dauh gu'nguaaz hnangv zorqv yie ndoh jienv ndo wuov piatv nzengc ziex nyungc dongh wuov henh gau yie haih zoux duqv fai dongh yie nyei hnyouv oix yie guenx oix zoux wuov, bun mv dauh gu'nguaaz gunv nzengc yie nyei ziangh hoc, bun mv dauh gu'nguaaz longc nzengc yie nyei qaqv mi'aqv. Liuz ziex maaih zoux bun dauh baav maa hnamv nzuonx aqv. Hnamv nzuonx gorngv feix duqv yie mv dungx gaengh maaih mv dauh gu'nguaaz. Mv baac maiv haih zaih mi'aqv, meih zuqc meih yungz daaih meih hlorpv jienv liuz aqv, zaih mi'aqv wuov nyungc. Fai benx maa nyei mienh meih haiz ganh dorngc, haiz ganh dorngc caux maiv maaih banh zeic zoux longx nyei maa. Maaih ziex dauh maa naaic ninh mbuo haiz hnangv nor, haiz yie ganh maiv maaih banh zeic, ndo wuov benx dorngc maa mi'aqv, nyiemc dorngc ganh benx maa mi'aqv, zungv ndo wuov nyei maiv haih benx duqv longx nyei maa, kuv maa bun yie nyei gu'nguaaz. Maaih deix m'sieqv dorn ninh mbuo haiz, ninh mbuo haih hnamv cuotv gorngv feix duqv yie gauh maaih banh zeic benx longx nyei maa. Maaih deix ninh mbuo hnamv gau gu'nguaaz, dauh baav m'sieqv dorn hnamv haic gu'nguaaz, liuz aeqv, ninh mbuo bun nyei hnamv gu'nguaaz naaic ninh mbuo haiz hnangv jaax ninh mbuo bun maiv gaux. Bun ndongc haaix camv gu'nguaaz yaac haiz hnangv jaax bun maiv gaux. Haiz yie mv zeiz benx longx nyei maa, yie mv zeiz dongh wuov benx kuv maa bun taux mv dauh gu'nguaaz mangc gaax nyei gu'nguaaz ndongc naaiv nzueic, nyei gu'nguaaz ndongc naaiv ndo wuov kuh hnamv. Yie horpc zuqc hnamv ninh gauh camv, yie horpc zuqc ziux goux ninh gauh longx, mv baac yie maiv haih goux ninh ndongc naaic longx. Aengx maaih ziex dauh m'sieqv dorn za'naaic gox jienv ganh nyei hnyouv, dingc jienv ganh nyei zuiz, gorngv ndo wuov mbuo maiv zeiz benx dongh wuov mbuo nyei gu'nguaaz horpc zuqc zipv fai horpc zuqc ndo wuov maaih nyei longx nyei maa. Maaih deix mbuo mv maaih ndo wuov nyei nyanc hopv gaux, liuz aeqv, maa mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv gaux liuz gu'nguaaz nyiemv ni. Maaih mienh jomc kouv daaih nyanc hopv nyei jauv mv gaux liuz aeqv, maa nyei nyorx naaic mv gaux bun gu'nguaaz hopv. Wuov zuqc naaic gox ganh nyei hnyouv aqv. Naaiv ndo wuov nyei yie zoux hnyouv ndongc naaiv nyei jomc, liemh yie dauh gu'nguaaz maiv haih uix mv beuv, ninh ndo wuov zoux bun ninh ngorc ngorc lorqc lorqc nyei yiem, Mv deix jauv-louc benx cuotv gox jienv maa nyei hnyouv zoux bun ziex dauh maa haiz ganh nyei hnyouv mv sung. Liuz mv deix naaiv jaa, jaa cuotv, jaa cuotv bun ninh gauh benx cuotv hniev nyei baengc. Maaih deix m'sieqv dorn haiz ganh ndau wuov nyei oix zoux gauh longx deix dongh wuov ih zanc meih zoux jienv. Ndau wuov maaih deix nqox yaac mv guaix meih, ong-buoc maa-buoc ganh dauh yaac mv guaix meih, mv baac meih ganh guaix meih ganh. Meih ganh ndau wuov nyei hnamv cuotv muonc jiex ndaangc, hnamv cuotv la'nyauv nyei jauv camv jiex ndaangc hoic meih liuz, zoux bun meih dingc, bun meih ganh za'naaic benx maiv zeiz longx nyei maa bun meih nyei gu'nguaaz. Mv deix jauv naaiv zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn haiz hnangv naaic. Maaih deix m'sieqv dorn haiz oix bun meih nyei gu'nguaaz hiuv duqv taux meih ndongc haaix hnamv. Maaih deix meih hnamv gau gu'nguaaz, zom ziex nzunc hlorpv nitv jienv mbuo nyei mba'nziu, nitv jienv la'kuotv, ndau wuov nyei qam ninh, zom ninh ndongc haaix mv baac weic zuqc gu'nguaaz ndau wuov nyei mv haih gorngv waac daaih, mbuo gorngv nyei waac ninh mv bieqc hnyouv, yiem hnyouv hnamv gorngv, yie gengh oix bun mv dauh gu'nguaaz hiuv duqv gorngv yie benx maa, yie hnamv ninh ndongc haaix camv, mv baac yie mv haih gorngv bun ninh mv bieqc hnyouv. Nziex heix ninh ndau wuov maiv a'hneiv taux yie bun hnamv ninh nyei jauv. Naaiv ninh mbuo zaah taux ndau wuov m'sieqv dorn butv nyei baengc liuz, ninh mbuo gorngv cuotv daaih nyei, m'jangc dorn mv haih bieqc hnyouv taux m'sieqv dorn nyei mv deix lorqc. Mv baac dongh wuov butv cuotv baengc nzauh nyei m'sieqv dorn, nqa'haav ninh mbuo longx daaih nor, ninh mbuo jangx taux gorngv dongh ninh mbuo butv jienv baengc nzauh nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic hnangv haaix nor wuov nyungc. Liuz ninh mbuo cingx daaih fiev njiec mv deix ndau wuov jauv-louc daaih bun mbuo hoqc hiuv. Maaih dauh baav m'sieqv dorn yiem butv cuotv ndau wuov mbuov gu'nguaaz nyei baengc nzauh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo nyiemv duqv gu'nguaaz daaih liuz, yiem ninh mbuo ganh haiz hnyouv mun, hlorpv jienv gu'nguaaz yiem jienv buoz yaac wuom-mueic piaaih-piaaih nyei nyiemv, haiz hnyouv mun gau. Ndau wuov nyei mienh mv hemx mbuo, mienh mv gorngv doqc mv gorngv cunv mbuo, maaih nyanc maaih hopv gaux, maaih biauv maaih dorngx yiem longx nyei, mv baac ganh hnyouv mun, nyiemv ziex nzunc nyei. Ndau wuov nyei maaih deix yaac zoux bun m'sieqv dorn maiv bieqc hnyouv taux ganh liouc nyei wuom-mueic zoux haaix nyungc. Ih hnoi yie fungc nyiemv duqv ndongc naaiv nyei kouv, wuom-mueic liouc buangv hmien nzengc. Zoux zoux mbuo ganh fingx daaih mbuo naaic gaax mbuo ganh, zoux haaix nyungc yie ih hnoi hnyouv ndongc naaiv nyei mun, wuom-mueic ndongc naaiv nyei liangv. Dauh baav m'sieqv dorn haih benx hnangv nor. Ndau wuov nyei maaih deix m'sieqv dorn, meih haiz hnangv nor, meih nyei hnyouv haiz hnangv nor, weic yie maiv haih benx longx jiex nyei maa bun yie nyei gu'nguaaz, yie maiv dungx ziangh gauh longx. Maaih naaiv benx hniev mi'aqv. Maaih dauh baav m'sieqv dorn benx cuotv ndau wuov mbuov gu'nguaaz baengc nzauh hniev nyei wuov deix, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh, yie maiv haih benx kuv maa, yie maiv haih benx longx nyei maa bun yie nyei gu'nguaaz. Yie yaac mv maaih nyorx gaux gu'nguaaz hopv, yie mv maaih ndau wuov zinh nyaanh mingh maaiz suang-beu gaux yienc yie nyei fu'jueiv, zoux bun ninh nyei ndau wuov buonv-sin kuh yiem nyei. Yie mbuo nyei dorngx dauh yaac la'hlopv, dorngx dauh yaac kouv. Taux i ndau wuov yuoqv nyei ziangh hoc yaac mv maaih nziaaux, ndau wuov mv maaih haaix nyungc ga'naaiv buonc nziaaux, zoux bun gu'nguaaz kouv gau, zoux bun gu'nguaaz maiv duqv kuh yiem. Hnangv nor naaic, yie dorh mv dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih dorngc mi'aqv. Liuz ndau wuov nyei qiex jiez ganh, maiv buangv hnyouv ganh. Hnangv nor naaic, yie maiv dungx ziangh gauh longx aqv. Weic zuqc ziangh jienv naaic yie maiv haih benx kuv maa bun yie nyei gu'nguaaz. Liuz maaih deix m'sieqv dorn za'gengh hnangv nor, maaih deix zorqv ganh nyei maengc, maaih deix zorqv gu'nguaaz nyei maengc caux jienv mbuo yietc njiec. Maaih deix maa zorqv gu'nguaaz nyei maengc caux jienv maa yietc njiec, weic zuqc ninh butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baengc nzauh daaih, zoux bun ninh hnamv maiv tong, hnamv maiv mengh baeqc, hnangv zorqv ganh wuonx jienv yiem yietc norm longh gu'nyuoz nor. Naaiv se benx taux hniev nyei jauv wuov deix. Ndau wuov pou-tong mbuo, ndau wuov mbuo mienh nor, mv nangc zaah cuotv mv deix jauv. Liuz haih maaih nyei mv baac nziex ndau wuov gauh zoqc deix. Janx nor gengh maaih camv haic. Ndie-sai gengh ndau wuov nyei oix zuqc mbenc daaih tengx naaiv nyungc maa camv nyei yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Maaih deix m'sieqv dorn haiz ndau wuov hnamv taux daic mingh se gauh longx bun meih nyei gu'nguaaz. Weic zuqc se gorngv meih daic mingh nor nziex meih nyei nqox haih lorz ganh dauh ndo wuov nyei m'sieqv dorn daaih, ganh dauh maa daaih dongh gauh maaih banh zeic meih, haih tengx dorh gu'nguaaz hlo gauh longx, haih yungz duqv gu'nguaaz gauh beuv, haih liuc leiz duqv gu'nguaaz qiemx zuqc nyei jauv gauh camv meih. Maaih deix haih mingh hnamv taux naaic. Nziex ndo wuov dauh baav m'sieqv dorn hnamv taux naaiv, mv baac pou-tong naaiv se benx hniev nyei baeng nzauh bun taux ndo wuov mbuov gu'nguaaz nyei maa. Maaih deix m'sieqv dorn ninh mbuo haiz ndo wuov ganh nyei maaih lengc nyei hnyouv bun gu'nguaaz, faix fim oc, mv norm dorngx. Maaih deix ninh mbuo dongh wuov benx mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh nyei maa nor, maaih deix ninh mbuo ganh haiz ninh mbuo nyei hnyouv lengc, yietv butv cuotv baeng nzauh lauh ndaauv daaih nor, naaiv se benx zie hlaax nyieqc nyei aav lamh deix buangv hnyangx nyei jauv oc, zoux bun ganh nyei hnyouv lengc bun wuov dauh gu'nguaaz loh. Hnamv deix jauv hnamv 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 gau, mv gaengh zoux, mv zorqv mbuo nyei maengc, mv zorqv gu'nguaaz nyei maengc. Liuz nor, aengx haih zoux bun mbuo maaih yietc nyungc im nyei hnyouv, zoux bun mbuo ganh nyei hnyouv lengc bun wuov dauh gu'nguaaz. Eix leiz se meih haih maaih ndo wuov maiv oix wuov dauh gu'nguaaz, meih ndo wuov maiv oix nitv fatv wuov dauh gu'nguaaz. Meih zanc naaic ndo wuov nzauh daaih nyei jauv zoux bun meih ndo wuov mborqv jaax-zinh bun meih ganh ba'laqc zoqc cong-mengh, zoux bun meih ndo wuov maiv a'hneiv meih ganh. Liuz zanc naaic maiv a'hneiv gu'nguaaz. Maaih deix butv cuotv ndo wuov mv nzang nyei baengc daaih zanc naaic zorqv ndo wuov, tov zuiz oc, yie mv oix gorngv hnangv nor, mv baac gorngv benx nyungc zeiv. Se gorngv maaih fu'jueiv faix yiem nyei fatv mbuo nor, ndo wuov tov bun ndo wuov fu'jueiv yiem, fu'jueiv faix wuov deix yiem lengh deix. Maaih dauh baav maa ninh mbuo butv cuotv mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh daaih. Ninh mbuo dorh ninh mbuo ganh nyei gu'nguaaz dorh mingh bangc nangh biopv. Maaih deix hnyutv wuom, maaih deix hnyutv wuom daaih dorh gu'nguaaz mingh ziangh dauh hluqv. Maaih deix dorh gu'nguaaz mingh dapv jienv Meiv-Guoqv nyei waac heuc refrigerator fai ตู้เย็น gu'nyuoz, zorqv suangx nzenc-nzenc jienv daaih mingh dapv jienv gu'nyuoz. Maaih gorngv mbuoqc naaiv duqv, weic zuqc ndo wuov maaih gauh camv naaic yie mv oix gorngv. Mbuov gu'nguaaz baeng nzauh nyei maa benx duqv hniev nyei jauv nor, maaih deix haih hoic ganh nyei maengc, aeqv, maaih deix aeqv, zanc naaic zoux bun ganh nyei hnyouv lengc jiex ndaangc mingh liuz aeqv, zanc naaic haih mingh zoux cuotv naaiv nyungc nyei sic weic zuqc ninh nyei hnyouv hnamv gorngv, yie mv maaih banh zeic haih tengx duqv dauh gu'nguaaz ziangh longx jiex nyei maengc dongh yie horpc zuqc wuov. Liuz nor ninh maiv dungx ziangh fai yie maiv dungx ziangh gauh longx aqv. Liuz maaih deix zanc naaic setv mueiz daaih haih mingh zoux taux naaiv nyungc nyei jauv. Maaih deix zanc naaic ndo wuov nyei la'guaih zorqv suangx daaih opv taux gu'nguaaz, baac opv taux ninh mv bun ninh tauv qiex liuz ninh ziangx mi'aqv, ninh nyei maengc nzengc mi'aqv, haih mingh taux naaic. Mv zeiz la'guaih hungh heic nyei jauv. Se gorngv benx ndo pou-tong hungh heic nyei jauv nor, ndie-sai ninh mbuo mv zaah cuotv taux mv deix jauv aqv. Maaih dauh baav m'sieqv dorn meih haiz meih nyei gu'nguaaz maiv duqv meih qam gaux, hnangv jaax gorngv nor, maiv duqv meih hlorpv ninh gaux, caux maiv duqv meih zom ninh gaux, ndo wuov hnangv meih mangc yiem TV fai hnangv meih doqc sou nor, ih jaax hnoi ni mbuo mangc TV naaic buatc ndo wuov nyei fu'jueiv cuotv seix daaih duqv ziex nyungc ziex nyungc longx gau, maaih naaiv maaih wuov, maaih ziex nyungc mbienc gau bun ninh mbuo. Aeqv, liuz aeqv, mbuo maiv haih mbenc deix bun ninh mbuo. Buatc ndo wuov gu'nguaaz duqv ndo wuov ga'naaiv longc ga'naaiv nyanc dorngx dauh mbienc haic bun ninh mbuo. Aeqv, mbuo jomc mbuo mbenc mv duqv m'deix. Aeqv, mbuo zanc naaic dingc jienv mbuo ganh nyei hnyouv, yie maiv haih mbenc bun yie nyei gu'nguaaz hnangv wuov yie mangc yiem TV wuov. Pou-tong baeng nzauh nyei jauv zoux bun maa haih hnamv cuotv deix jauv. Naaiv se ndo wuov maaih camv nyungc zoux bun dauh m'sieqv dorn fai zoux bun maa ninh maiv mengh baeqc, zoux bun ninh maiv bieqc hnyouv, zoux bun ninh nyei hnyouv haiz mbapc zietc nyei, hnamv haaix nyungc yaac hnamv maiv tong, ndo wuov daav haaix nyungc za'eix yaac maiv haih daav mv cuotv, zoux bun dauh baav m'sieqv dorn qiex jiez, zoux bun dauh baav m'sieqv dorn ga'qiex beqv qiex jiez. Hnangv naaic benx nqox nyei mienh bieqc hnyouv norm dorngx. Nzunc baav ndo wuov nyei yietv yungz ninh gu'nguaaz meih nyei m'sieqv dorn, maaih deix ninh maaih hnyouv lengc bun meih, maaih deix ninh hnyouv lengc bun gu'nguaaz, maaih deix ninh maaih hnyouv lengc bun meih naaic, ninh yietv butv cuotv nyungc baeng nzauh nor, m'jangc dorn bieqc hnyouv oc, ninh maiv oix meih nitv fatv ninh. Ninh maiv oix meih taux fatv ninh. Meih daaih taux fatv ninh nor, ninh haiz meih la'nyauv ninh. Naaiv yie lengc jeiv nyei gorngv taux ndo wuov oix ndau wuov maaih m'jangc oc, mbuo ndau wuov nqox hnamv auv daaih mbuo oix maaih buonc nitv ninh fatv yiem buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv. Se gorngv ninh butv cuotv nyei baeng nzauh nor, ninh maiv qiemx zuqc meih. Ninh maiv, tov zuiz yie gorngv joux waac, ndau wuov, ninh maiv oix meih ndau wuov la'nyauv ninh taux sorn-ndiev nyei jauv, mv baac ninh qiemx zuqc meih nyei hnamv. Ninh maiv gorngv cuotv mbuox meih gorngv ndau wuov ninh maaih baeng nzauh oc, yie qiemx zuqc meih nyei hnamv, qiemx zuqc meih nyei bieqc hnyouv oc. Ninh maiv haih gorngv mv deix waac mbuox meih. Aeqv, mv baac ninh yiem hnyouv naaic ninh maiv maaih naaiv nyungc hnyouv oix weic zuqc ninh butv jienv baeng nzauh. Mv baac ninh qiemx zuqc meih bieqc hnyouv ninh, ninh qiemx zuqc meih korv-lienh ninh, ninh qiemx zuqc nqox maaih noic bun ninh, ninh qiemx zuqc nqox liuc leiz ziex nyungc gong-bou dongh ninh liuc leiz maiv taux wuov. Naaiv qiemx zuqc nqox gengh oix zuqc fingv yiem mv deix dorngx, nqox oix zuqc bieqc hnyouv yiem mv deix dorngx liuz haih dengv duqv auv. Ong-buoc maa-buoc yaac fih hnangv nyei. Gorngv buatc mbuo nyei mbuangz ndau wuov yungz liuz gu'nguaaz yiem naaiv ndau wuov 20 norm leiz-baaix mingh taux 1 hnyangx ga'ndiev naaiv, haih benx cuotv, haaix zanc yaac haih benx cuotv nyei. Mv zeiz gorngv liemh zeih duqv liuz gu'nguaaz zuqc liemh zeih benx, maaih deix ndau wuov hlaax baav nyeic nyei cingx daaih benx yaac maaih. Nor se bun mbuo hoqc hiuv liuz aeqv, mbuo gauh hungh hec tengx doic nor maah. Maaih dauh baav m'sieqv dorn haiz maaih lengc nyei hnyouv bun ndau wuov mbuo nyei hmuangv doic, a'nziaauc doic, maiv oix caux mienh jiu tong, maiv oix caux mienh gorngv waac, maiv oix mingh zoux leiz-baaix, weic zuqc mingh zoux leiz-baaix naaic mienh camv daaih nor, maaih wuov nyungc, maaih wuov nyungc la'nyauv camv bun mbuo maaih deix maiv oix mingh, buangh mienh camv yaac maaih. Maaih dauh baav mienh ninh mbuo haiz ganh hnamv nyei jauv mbiex mi'aqv loh. Haiz mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv naaic mbiex mi'aqv. Hnamv maiv mengh baeqc, hnamv maiv cuotv haaix nyungc aqv. Mbuo daav haaix nyungc zeix yaac daav maiv cuotv aqv. Meih haiz gu'nyuoz hnyouv naaic kungx nzengc mi'aqv. Maiv maaih wuonv nyei dorngx. Hnangv gorngv nor maaih biauv maaih dorngx yiem nyei, maaih cie niouv, maaih ndau wuov zinh nyaanh gaux longc nyei, mv baac haiz hnyouv huaang gau, haiz hnyouv kungx gau, ndau wuov nyei mv maaih wuonv nyei dorngx bun meih mi'aqv, maiv maaih jienv dorngx bun meih mi'aqv. Meih nzauh, naaiv se m'sieqv dorn, zoux bun dauh baav m'sieqv dorn nzauh, camv jienv camv jienv faaux, zoux bun buonv-sin mau jienv mau jienv njiec. Meih jiez gorn mun hnyouv, meih mbuoqc mv duqv. Ndau wuov ga'qiex beqv, mienh gorngv diqv dien haaix nyungc mv horpc hnyouv nor, za'naaic liemh zeih ndau wuov ga'qiex beqv nyiemv cuotv daaih fai za'naaic ndau wuov nyei liemh zeih kouv norm ziangh hoc. Zoux bun mbuo haiz ziex dauh haiz maiv lamh dorngx kaux, zoux bun mbuo nyei sienx fim norm ziangh hoc naaic mbuo liemh zungv hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim yiem haaix aqv. Maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo nzauh nyei jauv nzauh daaih za'gengh zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv nzengc yiem deix, yiem norm qangx. Hnangv naaic ndau wuov maaih camv nyungc nyei yiem taux mv deix jauv. Gorngv taux ndau wuov baeng nzauh nyei jauv nor se Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx ndau wuov bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ndoqc nyei ziangh hoc, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo nyei nqox mv bieqc hnyouv mbuo, mv baac Tin-Hungh bieqc hnyouv mbuo. Ndau wuov nyei saauv taux m'sieqv dorn ndau wuov nyei butv cuotv nyei baeng nzauh naaic gengh camv haic. Mv baac ih jaax hnoi maaih camv nyungc za'eix tengx, maaih deix ndau wuov, maaih ndau wuov nyei ndie-miev tengx, bun mbuo nyanc nyungc baav ndie-miev yaac haih tengx duqv. Ndau wuov nyei maaih deix bun mbuo yiem mv norm qangx naaiv, bun mbuo ganh longc deix ziangh hoc weic mbuo ganh. Liuz aeqv, se gorngv mbuo nqox bieqc hnyouv, mbuo ganh bieqc hnyouv nor, maaih deix mbuo mingh lorz deix janx nyei vitamin nyanc, vitamin nyanc tengx bun mbuo aengx haih manc-manc manc-manc buonv-sin henv jienv faaux. Liuz aeqv, mbuo buangh zuqc mv nyungc qangx nor, yietc nyungc longx jiex se mv dungx la'kuqv daux gaux, daux gaux nyei jauv, doqc Ging-Sou, tengx bun mbuo nzauh nyei hnyouv maaih dorngx maaih lamh hnamv daaih dinh. Ndau wuov meih ganh ndau wuov nyei hiuv duqv gorngv yiem jienv norm qangx se mv zeiz yietc liuz, maaih ziangh hoc ndau wuov nyei meih haih longx jienv faaux nyei. Liuz aeqv, zieqv duqv gorngv naaiv yietc norm qangx hnangv wuov mbuo buangh zuqc mouc, maaih mouc daaih torngv jienv mba'hnoi nyei njang liuz zoux bun mbuo haiz hnangv jaax ndo wuov yiem jienv maiv maengh maiv hmuangx nyei dorngx, mv baac maaih ziangh hoc nziaaux buotc mv deix mouc tuix mingh, meih aengx haih buatc ndo wuov mba'hnoi cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh maaih lamh hnamv yiem naaiv nyei. Ndo wuov, naaiv aac tov juix ziangh hoc ndo wuov nzuonx bun meih. Mbuo gorngv duqv camv aqv, liuz daauh borqv nor mbuo gorngv mbuoqc naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh nyei fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo gu'nguaaz nyei baeng nzauh, mbuo gu'nguaaz nyei baeng nzauh bun mbuo duqv buatc liuz, gengh oix zuqc laengz zingh sieqv dorn gauh camv orqc. Hnangv naaic nor weic zuqc mbuo benx jangc dorn mbuo gengh oix zuqc laengz zingh sieqv dorn, laengz zingh mbuo nyei auv orqc, weic zuqc ninh mbuo benx sieqv dorn naaic ninh mbuo gengh oix zuqc ndaam ziex nyungc kouv haic orqc. Weic zuqc hnangv mbuo buatc taux nor lengc jeiv nyei mv gunv yie saauv mangc taux orqc, sieqv dorn naaic butv sin yienc, maaih sin yienc nyei ziangh hoc yaac zoux bun ninh mbuo hormone tiuv, zoux bun ninh mbuo aav dangh yaac haih อารมณ์แปรปรวน orqc, dangh yaac haih longx, dangh yaac haih ciouv, dangh yaac tiuv jiex mingh, tiuv jiex daaih orqc. Hnangv naaic nor, liuz yietc hlaax nyieqc oix zuqc benx yietc nzunc orqc, ninh mbuo zanc-zanc kouv orqc. Liuz aengx jangx taux lengc jeiv ninh mbuo maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc orqc, mbuo gu'nguaaz nyei nzauh ninh mbuo maaih gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac aengx ndaam naaiv deix kouv nyei jauv, kouv nyei qangx, nzauh nyei jauv, nzauh nyei qangx. Hnangv naaic nor, hnangv jang yie mbuo gorngv kaeqv mbuo nor mv hingh aqv. Mv baac lunx wuov baan oc, lunx wuov baan dongh meih mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv, dongh meih mbuo duqv hiuv fai liuz aqv, meih mbuo gengh oix zuqc bieqc hnyouv, bieqc hnyouv meih mbuo nyei sieqv dorn, bieqc hnyouv mbuo nyei auv. Zinh ndaangc meih bieqc hnyouv fih mingh nyei. Bieqc hnyouv nyei lorqc, ndau wuov yie zungv buatc, jang fin-saeng gorngv yie jangx taux aqv. Yie jangx taux naaic se gorngv ndau wuov yie mbuo maaih dauh dorn orqc. Haaix zanc yie hopv jienv nyei dorn faix, yie naaic yie hopv jienv caux ninh mingh ndau yie ganh hopv, yie buatc ninh maaih hnyouv qaqv. Buatc nyei sieqv dorn naaic ninh ganh a'hneiv. Weic zuqc mbuo hopv jienv ninh nyei guaax ndau ninh yungz daaih naaic, mbuo hopv jienv mingh haaix ndau mbuo za'gengh piun, mbuo za'gengh hnamv nor, ninh za'gengh buatc mbuo m'sieqv dorn maaih baengh orn aqv. Se gorngv mbuo ganh mv tengx hopv mingh haaix ndau daaih zoi bun ninh, zoi bun ninh nor, dangh zoux daaih nor ninh kouv. Weic zuqc ninh m'sieqv dorn naaic hnamv camv gorx, ninh hnamv camv gorx, ninh taux ninh fu'jueiv naaic ninh za'gengh nzauh camv gorx, weic zuqc ninh ba'laqc hnamv haic, nzauh haic nor. Se gorngv mbuo mv tengx jienv hopv, mbuo mv tengx jienv mangc, mv tengx jienv dorh nor, zoux bun ninh mbuo gauh nzauh camv. Jang fin-saeng gorngv ninh yie mangc buatc ninh sieqv dorn naaiv lorqc. Za'gengh maaih douc naaiv yie za'gengh buatc zien gorx. Se gorngv yie zanc hopv jienv gu'nguaaz la'haaix dengx nzaaux sin zoux hnyouv laaix, dorh mingh daaih yie hnamv nyei, dorh mingh daaih haaix zanc hopv jienv nor, buatc ninh hnyouv gauh fong, ninh hnyouv za'gengh fong, ninh hnyouv za'gengh bungx, buatc mbuo hopv jienv ninh guaax, dorh jienv mingh la'haaix, hnamv guaax la'haaix, zoux bun ninh maaih baengh orn gorngv, o, se maaih daan jangc dorn za'gengh hnamv haic, tengx jienv hnamv, tengx jienv dorh, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zungv bungx nzengc bun ninh aqv. Zoux bun ninh maaih baengh orn. Hnangv nor lorqc. Laanh hiuv duqv gorngv meih samx taux deix jaav fai meih tengx aqv meih hopv deix meih nyei dorn meih sieqv fai? Yie nor hnamv taux orqc, yie nor dongh gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc nzaaux sin nyei qangx nor, yie tengx gu'nguaaz nzaaux sin orqc, tengx gu'nguaaz nzaaux sin muonz-muonz. Meih nor ninh mbuo sieqv dorn buoz nangh henv nor, yie ziouc, mbuo nyei buoz gauh henv deix nor, yie muonz-muonz tengx gu'nguaaz nzaaux sin orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv benx nyei gong-bou orqc. Liuz yie duqv samx gorngv ninh buatc yie tengx, buatc ninh a'hneiv fai nangc duqv samx fai. Mv baac yietc nyungc mbuo buatc nor gorngv mbuo tengx jienv jaax orqc, liuz tengx jienv jaax nor naaiv benx bun hnyouv qaqv ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, gu'nguaaz mv zeiz maa fai m'sieqv dorn nyei gong-bou dongh ninh mbuo zuqc liuc leiz hnangv. Mbuo m'jangc dorn mv baac oix zuqc caux jienv liuc leiz hnangv. Jiex gorngv nor, lengc jeiv nyei mbuo buatc haaix gorngv m'sieqv dorn ninh mbuo zungv ndaam kouv haic aqv, ndaam nyei gong-bou, zipv nyei gong-bou dongh ninh mbuo duqv benx m'sieqv dorn. Laengz zingh Tin-Hungh, yie cuotv seix benx m'jangc dorn. Gorngv yie benx sieqv dorn hiuv duqv gorngv daic ndaangc oc, oix zuqc buangh ndongc naaiv ziex nyungc nyei jauv, oix zuqc ndaam naaiv deix gong-bou oc, fai mv zeiz gong-bou, mv baac oix zuqc ndaam naaiv deix nyei แรงกดดัน fai mbuo ganh nyei sin zaangc oix zuqc buangh nyei jauv oc. Ziex nyungc nyei. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo horpc zuqc laengz zingh oc, laengz zingh mbuo nyei m'sieqv dorn, laengz zingh mbuo nyei auv, dongh ninh mbuo laengz maaih gu'nguaaz, oix zuqc maaih gu'nguaaz yiem faaux sin, nduoh hlaax nyieqc, nyanc ga'naaiv yaac nyanc mv duqv oc, faaux sin nyei ziangh hoc oc, fai yungz nyei ziangh hoc yaac gengh kouv gorx oc. Hnangv naaiv nor maaih ziex nyungc nyei dongh ninh mbuo gengh oix zuqc ndaam weic mbuo hmuangv doic, ndaam naaiv deix kouv naanc weic mbuo nyei gu'nguaaz oc. Hnangv naaiv nor se mbuo oix zuqc jaa hinc hnamv bun ninh mbuo. Oix zuqc heuc meih maaih dauh gu'nguaaz, meih yie cingx aengx hinc, cingx bieqc hnyouv, aengx bieqc hnyouv gauh camv deix meih. Laaix yie jangx zuqc nduov wuov, maaih nzunc nor yie fu'jueiv faix lorqc, nyei dorn faix zanc, yie dorn ninh mingh nzaaux zinh yie maiv zoh nyei. Tov loc benx siang-dae naaic, haih nzaaux zinh naaic, muoqv gu'nguaaz jomc njiec duqv wuom gu'nyuoz mingh, baac ndortv njiec duqv wuom mingh, horngh hingh nyei. Nyei sieqv dorn daaih tiux daaih mborqv yie, yie buatc mingh, ninh ganh horpc guaax faaux daaih, yie hnangv la'kuqv mbuo ganh zungv daaih haiz korv-lienh mbuo guaax lorqc, weic zuqc hnangv horpc aqv, hnangv horpc faix haic, hnangv horpc la'haaix nor, bungx ninh ndortv jiex wuov wuom mi'aqv, zorqv wuom-jorm daaih nzaaux sin. Yie hnangv la'kuqv, fu'jueiv daaih ziemx ga'ndiev mbiaatc mbiaatc nyei, yie sieqv dorn daaih tiux daaih, jangx zuqc haiz gu'jatv nyei la'gorngv taux m'deix m'douc ziangh hoc naaic mbuo tengx jienv dorh aqv, mbuo tengx jienv dorh, tengx jienv mangc la'haaix, ziex nyungc mbuo za'gengh hoqc hiuv taux. Mbuo tengx jienv nor m'sieqv dorn gauh maaih deix baengh orn njien-youh lorqc. Hnangv taux lunx wuov baan oc, za'gengh tengx jienv. Laah gorngv taux baengh nzauh, ih zanc dongh a'hnoi jiex daaih i hnoi ziangh hoc naaiv oc, maaih mv zeiz mbuo mienh, Janx-Baeqc Miuh, ninh nyei m'jangc dorn duqv 19 hnyangx, ninh nyei m'sieqv dorn duqv 18 hnyangx. Naaiv ninh mbuo duqv dauh gu'nguaaz daaih, ndau wuov ninh nyei gu'nguaaz naaic benx piem nyei baengc, yaac benx mba'nziu nyei baengc, yaac piem yaac maaih wuom camv daic nor, ninh mbuo mv haih tauv qiex la'haaix, fiem mau korv-lienh. Maaih ziex nyungc baengc nyei oc, za'gengh buatc ninh maa hopv jienv, ninh mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung hopv jienv daaih, hopv jienv daaih taux ndau Zingh Korng daaih, faaux mv bung Janx-Taiv deic daaih, naaiv bieqc ndau wuov Janx-Taiv nyei ndau wuov โรงหมอ oc, ndau wuov ndie-sai biauv. Naaiv yie mbuo zuqc bun ninh mbuo yie Janx-Baeqc Miuh nyei ndau wuov gong-mienh mingh tengx ninh mbuo. O, ninh mbuo gauh fangx daaih za'gengh buatc dauh sieqv naaic ninh hopv jienv ninh guaax naaic, buatc ninh guaax mv longx naaic, ninh gengh buatc ninh kouv gorx gengh se oc, kouv gorx. Nor mv baac buatc ninh m'jangc dorn qam jienv ninh, ninh nqa'haav maengx naaiv, ninh gauh fangx daaih. Hnangv naaic nor yie buatc se mv dorn sieqv dorn kouv nyei mv baac maaih ninh m'jangc dorn tengx jienv benx hnyouv qaqv. Naaiv yie mbuo tengx daux weic za'gengh haih korv-lienh haic. Naaiv wuov haaix zanc gorngv buatc Cien Bung Nutv gorngv ninh fiev daaih ninh gorngv, maaih jienv guaax ziangh hoc nor nzauh camv gorx butv baengc nzauh, mbuo nyei baengc nzauh. Ninh gorngv ziex fu'jueiv cuotv daaih maaih zaux fai, maaih buoz nyei fai, m'zing haih longx nyei fai, fai maaih nzoih nyei fai, fai daaih gorngv waac fai, za'gengh hnamv camv gorx, ninh mbuo za'gengh hnamv camv gorx. Laaic hiuv duqv gorngv meih mv benx deix baengc nzauh, mbuo nyei baengc nzauh nor meih mv maaih mv baac tengx deix meih. Naaic gaax fin-saeng, m'sieqv dorn ninh mbuo maaih sin yienc yaac ฮอร์โมน tiuv oc, maaih gu'nguaaz faaux sin fai yungz gu'nguaaz yaac maaih mbuov gu'nguaaz nyei nzauh. M'jangc dorn maaih deix haaix nyungc fai, m'jangc dorn mv nangc hiuv, mv nangc maaih nyungc oc, daaih njien-njien youh youh fai, mv baac maaih deix baav nyei fin-saeng m'jangc dorn. Laaic aac, ndau wuov nyei maaih nyei, ndaangc yie dau mingh joux waac yie da'nqaang mingh, ndau wuov, zieqv taux jangx meih gorngv, ndau wuov nyei, meih laengz zingh Tin-Hungh meih benx m'jangc, ndau wuov nyei, yie yaac laengz zingh Tin-Hungh benx m'jangc weic zuqc yie mv maaih m'sieqv dorn nyei banh zeic. Se gorngv benx ndau wuov, benx m'sieqv dorn nor, yie funx yie nyei qaqv naaic, maaih duqv yietc dauh gu'nguaaz mv bei nziex zungv mv haih yungz mv cuotv nziex hnangv meih gorngv nor daic ndaangc mi'aqv. Liuz haih duqv gu'nguaaz cuotv seix, yie gengh maiv maaih m'sieqv dorn nyei banh zeic. Buatc Tin-Hungh bun m'sieqv dorn naaic gengh jiem, m'sieqv dorn gengh maaih noic, m'sieqv dorn gengh diev duqv maaih ngaih touh. Dongh wuov mbuo m'jangc dorn maiv maaih yaac ninh mbuo nyei banh zeic. Naaiv se gorngv taux deix dongh jangx meih gorngv jiez gorn nyei waac. Se gorngv taux m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz faaux sin, maaih yiem deix wuov dauh m'jangc dorn. Se gorngv wuov dauh m'jangc dorn ninh benx ndau wuov mv gunv jaa-dingh, mv gunv haaix nyungc, ninh nyei auv ninh yaac mv za'gengh longc hnyouv hnamv nor, ndau wuov ninh auv maaih guaax faaux sin mv baac ninh mv nyauv ninh haaix nyungc. Mv baac maaih ziex dauh m'jangc dorn yaac haih butv baengc nzauh hnangv meih fai gorx-kaeqv, weic zuqc mbuo guaax hnyouv taux mbuo nyei auv, guaax hnyouv taux mbuo nyei jaa-dingh, buatc mbuo nyei auv ninh maaih jienv gu'nguaaz, ninh hnaanx gu'nguaaz, ninh kouv, mbuo yaac caux jienv ninh kouv. Liuz aeqv, maaih deix ninh butv nyei baengc nzauh naaic ziangh haaix aengx jiex mbuo, jiex mbuo caux jienv mbuo yaac haih maaih nzauh douc baav caamx baav nyei. Mbuo buatc mbuo nyei m'sieqv dorn nyanc ga'naaiv mv kuv, buatc ninh lungh ndorm jiez sin daaih nyanc deix ga'naaiv yaac lov, yaac mau, buatc ninh nyei sin-pei hei njiec kouv njiec, maaih ziex dauh m'jangc dorn yaac benx cuotv ndau wuov nangv nyei temporary nyei depression, se ndau wuov baengc nzauh nangv nyei dongh wuov maaih jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc naaic. Yiem deix wuov dauh nqox ndongc haaix hnamv ninh nyei auv, wuov dauh nqox ndongc haaix nitv ninh nyei auv, ndau wuov m'jangc dorn yaac haih caux jienv auv maaih heng nyei mbuov gu'nguaaz nyei baengc nzauh taux ninh buonv-sin duqv henv daaih longx daaih yaac maaih nyei. Liuz a'jang gorngv taux wuov, deix nyei wuov hnangv jangx gorngv m'sieqv dorn nor ninh mbuo maaih sin, ninh mbuo hnamv ei guaax cuotv daaih wangc siangx nyei fai lorz maaih nzoih nyei, dongh wuov auv yungz gu'nguaaz ziangh hoc yie mv baac hnangv mbuo mv baac maaih deix nzauh nyei jauv nyei. Hnamv gorngv ei gu'nguaaz cuotv daaih maaih normh nyei fai, maaih buoz-zaux nyei fai, haih gorngv waac nyei fai, haih fangx nyei fai orqc, mbuo ganh mv baac hnamv nyei orqc, yie zoux die mv baac hnamv nyei orqc, naaiv nor. Gorx-kaeqv, ni gorx-kaeqv, ni duqv hnamv nyei aqv, hnamv nyei. O, hnamv nyei lorqc, hnamv laeh. Cuotv dongh ndau wuov, yie jangx duqv nyei m'sieqv dorn yungz guaax ziangh hoc naaic, norm ziangh hoc naaic maaih ndau wuov, maaih ndau wuov janx mborqv mueiv aqv. Janx mborqv mueiv. M'sieqv dorn mingh yungz guaax kouv daic mv baac yie mingh mangc janx mborqv mueiv naaic. Mborqv mv dorngx lorqc, mbuo haiz, o, haiz gorngv jangx ninh mbuo janx-morc mv bun mbuo bieqc, ninh mbuo ndau wuov ninh mbuo yungz guaax biauv, qongx norm qongx ninh mbuo mv bun mbuo bieqc, mbuo yiem mv ndaangc, ninh mbuo koi jienv TV bun mbuo mangc naaiv. Yie haaix mangc TV haaix muonz nyei mv baac hnyouv daaih mv dingh yietc dauh lorqc. Daaih haiz maiv yietv haaix guaax nyiemv naaiv, gengh se haiz haaix nyungc ga'naaiv guangc nzengc loh, mv zuqc nor, haaix nyungc ga'naaiv guangc nzengc, bungx lorz nzengc daaih, nduqc mborqv mueiv ndongc haaix muonz mv baac daaih haiz mv hietv hnyouv daaih mingh huaav ciepv huaav kuotv, ciepv huaav kuotv mangc gaax, gu'nguaaz maaih normh nyei fai, maaih buoz-zaux nyei fai, nzoih nyei fai. Mv gorngv mbuo ultrasound mangc ndaangc mienh mv baac daaih haiz buonc guaax hnyouv nyei nyuoqc. Ndie-sai zunv ziex mangc mbuo, mbuo mangc ndaangc mv baac mbuo daaih haiz guaax hnyouv nyei, ciepv mangc zungv oix buatc haic nyuoqc. Hnangv meih gorngv, hnangv nor longx haic lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng duqv hnangv jang yie zanc-zanc gorngv nor mbuo gox mbaan naaic mbuo piatv hoqc hiuv dongh deix jauv dongh mbuo bieqc hnyouv auv, mv baac mbuo aengx haih mingh mbuoqc lunx wuov baan orqc, dorh dongh mbuo hoqc hiuv nyei mbuoqc lunx wuov baan fai mbuoqc lunx wuov baan zuqc se aengx haih maaih gu'nguaaz wuov deix nor, jangx jienv oc, jangx jienv dingh hnoi auv maaih gu'nguaaz nor, oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo aengx gauh camv deix orqc, aengx hietv hnyouv ninh mbuo gauh camv deix weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc nyei hnyouv qaqv. Aengx hnangv maaih ziex dauh fiev daaih nor orqc, gorngv hnangv jiex mbuo nor ninh gorngv, laengz zingh meih mborqv nzaangc daaih orqc, caux jienv ninh gorngv, zeiz nyei nzunc baav auv bieqc hnyouv nyei mv baac mv haih bieqc hnyouv nzengc weic zuqc mbuo yietc nyungc mbuo yaac mv hiuv duqv nyei, mbuo yaac mv duqv hoqc hiuv, zungv mv haiz ziex nyei deix jauv gorngv, o, auv maaih gu'nguaaz fai ninh mbuo haih nzauh fai haih butv sin yienc nyei fai, butv sin yienc yaac maaih nyungc jaa fai ninh mbuo maaih gu'nguaaz ninh mbuo qiemx zuqc nyungc, qiemx zuqc hietv hnyouv camv fai orqc. Hnangv dauh Muangz Zou saeng ninh gorngv, o, yie nyei buonc nor nzauh camv camv haic oc. Wuom-jorm yaac mv duqv hopv nor, yungz guaax ziangh hnoi mv duqv hopv wuom-jorm, duqv hopv wuom-namx aqv. Wuov yaac guangc jienv, yangh dorn yaac guangc jienv, duqv hopv wuom-jorm nor. Ninh gorngv, o, hnamv camv gau nor. Naaiv se mbuo laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz nyei njaaux nyei jauv duqv bun mbuo duqv hnamv taux gorngv taux lengc jeiv nyei oc, fin-saeng duqv mbenc nyei ih muonz nyei hoc dauh kaeqv gorngv taux wuov mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv aengx hoqc hiuv siang deix nyei jauv weic aengx ceix bun mbuo hmuangv doic weic mbuo bieqc hnyouv doic, mbuo aengx haih ceix doic liuz mbuo aengx haih hinc hnamv bun doic, aengx haih korv-lienh doic liuz aengx ceix mbuo hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo nyei hoc dauh gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv nor dangv setv mueiz hnamv gorngv fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc zunv zunv yiem naaiv, kaeqv maaih nyungc setv mueiz fai bun fin-saeng zunv zunv. Hnangv gorngv taux maaih mbuov nyei, mbuov guaax nyei baengh nzauh naaiv, hnangv jangx taux gorngv maaih siqv guaax nyei baengh nzauh nyei. Siqv guaax, siqv guaax, ba'laqc siqv guaax haic. Hnangv gorngv ba'laqc hnamv haic, gengh haih guangc haih bungx nzauh haic nyei. Gorngv haaix nziaauc lorqc, gorngv taux mbuov gorngv taux siqv, gorngv dien hnangv lorqc, gorngv nziaauc haaix nziaauc hnangv. Hnangv nor bun fin-saeng maaih deix hnyouv ga'naaiv tipv nqa'haav maah, fin-saeng tipv deix nqa'haav naaiv dongh mbuo dorngx. Ndau wuov gorx-kaeqv caux lai meih mbuo yiem ganh norm deic-bung nor, ndie-sai nziex maaih jienv nyei jauv mv bun nqox yiem wuov mbienc auv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo bun ndau wuov nqox mingh caux jienv auv yiem jienv wuov yungz guaax nyei qongx. Mv daan yiem wuov hnangv, zungv ndau wuov nyei nqox maaih buonc mangc jienv auv yungz gu'nguaaz, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv maa, gu'nguaaz maa duqv zipv hnyouv qaqv camv jiex naaic yiem gu'nguaaz die. Hnangv naaic ndau wuov nyei gu'nguaaz die haih duqv caux jienv yiem jienv wuov gorngv orn hnyouv nyei waac bun ganh nyei auv nanv jienv mbuo nyei buoz. Taux ninh ndutv sin nyei ziangh hoc wuov ninh haih duqv nanv jienv mbuo nyei buoz, haiz mbuo nyei qiex, orn ninh nyei hnyouv taux ninh ndutv sin daaih. Hnangv naaic nor yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei leiz naaic ninh mbuo koi nqoi jienv nyei. Mv gunv dongh wuov oix zuqc paaix, yiem sieqv dorn se oix zuqc paaix zorqv gu'nguaaz, daaih dongh wuov norm zuqc nzuih paaix liuz wuov biei nzunc. Ndau wuov dongh paaix nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei ndie-sai bun yie zueiz nitv jienv ninh, nitv jienv ninh ndau wuov nyei mbu'ndongx naaic ninh mbuo maaih yietc kuaaiv ndie daaih, ndau wuov mbaeqc jienv mv bun yie buatc dongh wuov ndie-sai longc njiuv japv ninh nyei ndopv, ndau wuov ga'sie mbuoqc, ndau wuov tong liuz wuov bun zorqv gu'nguaaz cuotv wuov mv bun yie buatc naaic hnangv, mv baac yie daaih nitv jienv ninh daaih haiz ndie-sai longc njiuv japv mbui naaic daaih haiz nzengc taux ndau wuov dorh gu'nguaaz cuotv daaih. Liuz wuov, laai aac, maaih ziex dauh Meiv Guoqv nyei die, dongh wuov lengc jeiv nyei benx siang-die wuov deix, caux jienv ninh mbuo nyei auv yiem yungz gu'nguaaz nyei dorngx mangc jienv m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz cuotv. Gu'nguaaz ndau wuov nyei auv mun gu'nguaaz, dongh yungz gu'nguaaz cuotv nyei ziangh hoc maaih ziex dauh die za'naaic muangv, za'naaic king wuov mingh aqv. Ndau wuov mangc auv yungz gu'nguaaz kouv gau, ndau wuov maaih deix yungz mv cuotv fai yietv yungz cuotv daaih liuz, za'naaic ndau wuov nqox za'naaic muangv benx lom za'naaic king wuov mingh. Ndie-sai oix zuqc bungx guangc, oix zuqc aengx ndau wuov njoux die nyei maengc. Daaih naaiv liemh die daic, liemh gu'nguaaz liemh maa daic, maaih ziex dauh Meiv Guoqv nyei die benx cuotv naaiv nyungc sic. Ndau wuov yiem maa yungz gu'nguaaz nyei qangx. Gorngv taux hiuang hietv nyei sic maaih camv haic oc. Hnangv naaic, jaax jienv fin-saeng gorngv taux norm eix leiz gengh longx haic oc. Hnangv Meiv Guoqv, Meiv Guoqv naaic maaih ziex nyungc nyei jauv longx haic. Mv hnangv Taiv deic nyei, hnangv Taiv deic mbuo taux fatv deix ninh zungv haih hemx nyei. Wuov mv longc hnyouv fai tengx fu'jueiv yungz gu'nguaaz yaac zungv mv longc hnyouv oc. Mv hietv hnyouv nyei hnangv naaic nor, se bun พยาบาล tengx yungz hnangv. Zuov janx-morc zien-zien benx doctor deix zungv mv daaih guen mv daaih ciepv. Cuotv liuz mbuo cingv nyaanh ninh mbuo, zorqv nyaanh nzuiz jienv ninh mbuo fai nor buatc nyaanh naaiv cingx daaih ninh mbuo janx-morc njiec buoz cuotv liuz wuov deix naaic daaih พยาบาล, maaih deix yaac daaih mv longc hnyouv aengx yungz nyei ziex dauh zoux bun fu'jueiv daic camv yaac maaih oc. Gengh lengc jeiv nyei hnamv taux gorngv, jang fin-saeng gorngv, se gorngv die duqv bieqc mingh caux jienv buatc maa fai auv dongh ninh mbuo yungz gu'nguaaz nor, hnamv daaih buatc ninh mbuo kouv ndongc naaic kouv nor, hnamv daaih zoux bun nqox aengx gauh hnamv auv yaac aengx gauh laengz zingh auv camv camv. Laaix zanc ndau wuov gorngv taux ih zanc naaiv mbuo dongh mbuo wuov baan nor se ndie-sai mv bun mbuo mangc hnangv. Ih zanc nor hnangv gorngv taux norm baav ndie-sai biauv, dongh norm ndie-sai biauv hlo nyei fai benx zuqc mv zeiz hungh jaa wuov orqc. Naaiv ninh mbuo ganh nyei ndie-sai biauv dongh wuov dotv nyaanh jaaix deix deix nor ninh mbuo daaih hnangv naaic nor lorqc, bun m'jangc dorn mingh qam jienv m'sieqv dorn caux jienv yungz aqv. Ih dauh caux jienv yungz, m'jangc dorn naaic hanc buonc pietv nyei maiv gengh se buatc kouv orqc. Hnangv jang fin-saeng gorngv naaic haih muangv nyei nor, naaiv yaac buatc jiex maaih nyei orqc. Mv zeiz gorngv taux hungh jaa wuov bung nor, ninh mbuo bun m'jangc dorn bieqc wuov za'heix, mbuo maaih baengc fai mv duqv mingh mbienc nzaaux sin ndaangc fai mingh bieqc nor, ninh mbuo gamh nziex dinc deix jaax tangv jienv mbuo. Hnangv gorngv taux nduov wuov heuc private, nduov wuov heuc nduov wuov ga'nyiec nyei ndie-sai biauv fai nduov ndie-sai biauv hlo nyei mv zeiz hungh jaa deix nor, ninh mbuo zungv zorqv lui bun meih zuqv, tengx meih hnangv gorngv zorqv ndie daaih fuqv meih, zoux meih cing nzengc, mv nyungc zoux siang nzengc nor, cingx daaih caux jienv sieqv dorn bieqc naaic nor, yaac maaih nyei oc. Gorngv taux hungh jaa bung naaic se mv gaengh naaic maaih, maaih deix norm baav dorngx maaih nyei, mv baac se gorngv yiem nduov wuov, mbuo hiuv duqv gorngv yiem nduov wuov mbong mungv faix nyei nor, gengh aqc nyei, ninh mbuo mbungh jienv nzengc, maa haih zipv duqv fai fu'jueiv haih zipv duqv baengc yiem mbuo nyei sin nyei baengc naaiv maaih hnyouv ga'naaiv haih zorpc zuqc bun fu'jueiv hoic fu'jueiv lorqc. Deix jauv nor mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo nyei. Mv baac hnangv gorngv fin-saeng nor za'gengh maaih qangx caux jienv zueiz jienv yungz nor gengh se haic, gengh se haic. Longx hnyouv haic, yie mv duqv caux jienv yungz, ciepv norm ciepv kuotv hnangv oc, ciepv kuotv. Laaix norm. O, naaiv se ziangh hoc bun fin-saeng oc. Wuov gorngv taux jangx laaix gorngv, maaih dauh mbuo mienh mv gorngv ninh nyei mbuox. Ninh ganh gorngv zingh ginx, ninh gorngv ninh auv yungz gu'nguaaz, da'yietv dauh ninh yaac maiv ciepv maiv mangc, da'nyeic dauh yaac mv ciepv mv mangc, da'faam dauh yaac mv ciepv mv mangc. Mv baac da'feix dauh ndie-sai bun ninh mingh ndau wuov nyei zueiz jienv yiem jienv wuov caux ninh sieqv dorn yungz gu'nguaaz liuz, ninh buatc liuz ninh sieqv dorn gengh se kouv gau mv fungc aqv liuz, yiem naaic daaih nzuonx daaih ninh hnamv ninh nyei auv, ninh gengh korv-lienh ninh nyei auv, gong-bou nyanc hopv nyei jauv ninh tengx zoux, la'houx hlopv ninh tengx nzox tengx liuc leiz, gengh tiuv mv dauh mbuo mienh, tiuv mv dauh lov nyei maengc daaih benx yietc dauh longx haic nyei die, longx haic nyei nqox bun ninh auv se weic duqv buatc yietc nzunc mienh yungz gu'nguaaz naaiv gengh maiv zeiz hungh hec nor, tiuv mv dauh lov nyei maengc. Ninh ganh gorngv daaih nyei zingh ginx waac. Nor se ndau wuov setv mueiz yie dorh mbuo mangc ndau wuov nyei ih jiex yaac orn hnyouv nyei Ging-Sou weic zuqc mv gunv mbuo juangc jienv hoqc hiuv ndongc haaix camv yaac benx longx nyei za'eix, mv baac gauh longx jiex se mbuo duqv Ging-Sou orn hnyouv mbuo. Ih muonz yie dorh mbuo mangc ih jiex yiemc Ging-Sou oc. Mbuo duqv doqc jiex nyei, mv baac Ging-Sou nyei waac mbuo yietc zei haiz maac, yietc zei tengx duqv mbuo. Yie dorh mbuo mangc yiem naaiv Fi^lipv^poi Ging-Sou da'4 zaang da'8 yiemc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Hnangv jangx wuov laai gorngv nor, maaih deix mbuo nziex ndau wuov zaih bun mbuo, weic zuqc mbuo nyei m'sieqv dorn yaac maaih sin gaux mi'aqv. Mbuo yaac gu'nguaaz yaac hlo nzengc, fu'jueiv hlo nzengc aqv. Mbuo zungv benx ong benx gux aqv. Ndau wuov haih zaih bun taux mbuo zieqv duqv mbuo nyei auv-jueiv haih butv cuotv baengh nzauh nyei jauv. Mv baac se mv zaih jiex ndaangc, corc se aengx maaih qangx bun mbuo hoqc hiuv daaih tengx mbuo nyei nyaam, tengx mbuo nyei ndau wuov sieqv fai mbuo benx fin-saeng nyei mienh. Yie mangc yiem naaiv buatc mbuo maaih ziex dauh benx fin-saeng nyei mienh yiem Janx-Zei Guoqv yietc daaih caux jienv hoqc, hoqc hiuv daaih liuz, mbuo yaac haih njaaux njiec bun jiu-baang mienh duqv bieqc hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo maaih camv nyungc cong-mengh nyei, maaih qangx mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv, maaih qangx mbuo mv duqv juangc jienv hoqc hiuv. Mv zeiz weic ndau wuov naaiv gorx-kaeqv zoux gong yiem naaiv dienx taaih mbenc cuotv mv norm za'eix daaih nor, mv gunv yie maaih ziex nyungc za'eix fiev cuotv jiex buonv sou daaih nyei jauv-louc yie yaac mv duqv juangc jienv taan mbuox mbuo. Mv baac naaiv se benx yietc norm kuv qangx bun mbuo haih duqv juangc jienv hoqc hiuv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac se yiem Matv^taai 18 zaang 28 yiemc oc, mbuox mbuo taux gorngv, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Tin-Hungh buatc mbuo benx jiex daaih nyei jauv fai ih zanc benx jienv dongh meih mbuo yiem ganh norm guoqv mbuo benx lunx nyei maa, ndau wuov nyei maaih jienv sin naaiv fai, ndau wuov maaih sin daaih koqv hoqc yungz liuz gu'nguaaz. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo ndau wuov haih jiex duqv norm qangx. Se gorngv mbuo butv zuqc mbuov gu'nguaaz nyei baengh nzauh, gorngv mbuo mv maaih se longx aqv. Gorngv maaih nor yaac ndau wuov nyei bieqc norm leiz-baaix mbuo hoqc taux setv mueiz daaih mbuo longc haaix nyungc za'eix tengx mbuo. Ih muonz se mv duqv gorngv taux longc haaix nyungc za'eix tengx maa fai bun maa tengx ganh yiem maaih mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh, mv baac bieqc norm leiz-baaix mbuo haih duqv gorngv setv yiem naaic. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv, mbuo haih yiem zuqc ndongc haaix aqc nyei qangx, kouv nyei qangx, mbuo daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo hitv kuonx. Hitv kuonx se gauh camv, se bun mbuo hitv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac Ging-Sou gorngv taux hitv kuonx nyei jauv se bun mbuo hitv yiem mbuo nyei sin, bun mbuo haih duqv dingh njiec, liuz bun mbuo haih duqv zipv deix hnyouv qaqv. Wuov mbuo haih maaih kouv yiem sin zaangc, haih maaih kouv yiem hnyouv, mbuo maaih kouv yiem lingh wuonh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo daaih lorz ninh oc. Tin-Hungh oix koi jienv ninh nyei buoz, daaih zaeng jienv ninh nyei buoz zipv mbuo, tengx bun mbuo haih duqv zorqv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv nyei ga'naaiv buix hietv njiec bun Tin-Hungh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv oc, mienh muoz-doic, tengx jienv bun mbuo haih benx mv baac haih jiex duqv norm qangx hungh heic nyei. Liuz aeqv, bun mbuo hmuangv doic gu'nyuoz meih zieqv yie, yie zieqv meih, meih caengx yie, yie caengx meih, meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih. Mbuo benx fin-saeng nyei mienh duqv hoqc hiuv daaih liuz aeqv, mbuo yaac haih mingh tengx mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic. Se ih muonz nyei mbuo kauv hoqc nyei jauv aeqv, tov setv njiec mbuo naaiv. Aengx fih hnangv nyei borqv jienv, mbuo tov fin-saeng daux gaux yiem setv mueiz norm ziangh hoc. Ok, mbuo daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo fih hnangv nyei duqv zipv Ziouv yuonx jauv dorh jauv, yaac Ziouv bun qangx yie mbuo duqv juangc jienv kauv hoqc taux maaih ziex dauh m'sieqv dorn dongh ninh mbuo maaih jienv sin fai ninh mbuo yungz liuz gu'nguaaz, liuz haih butv cuotv nyungc baav mbuov gu'nguaaz nyei baeng nzauh fai nyungc baav baeng nzauh, dongh haih kuonx hoic zuqc ninh mbuo. Liuz ninh mbuo nyei kuonx hnyouv nyei jauv haih hoic zuqc ninh mbuo fu'jueiv hmuangv doic. Tov Zaangc Diex tengx jienv mv dungx bun haaix dauh maa haih butv cuotv naaiv nyungc baengc daaih, dongh haih hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei maengc fai hoic zuqc fu'jueiv nyei maengc fai hoic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim oc. Bun yie mbuo hoqc hiuv, bun yie mbuo, Ziouv gorngv mbuox yie mbuo oix zuqc benx nzang nyei mienh, oix zuqc benx yiem lungh hnoi zanc nyei mienh. Nzang nyei mienh se zoux nzang nyei sic. Maaih qangx yie mbuo bun zuiz doic yie mbuo zoux hngongx nyei sic. Maaih qangx yie mbuo bun aapv eix, bun ziex nyungc la'nyauv nyei jauv zoux bun yie mbuo zoux mv nzang nyei jauv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix njaaux yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh oix fingv yie mbuo daaih, liuz bun yie mbuo hiuv duqv yietc nyeic hnangv haaix nor dorh yie mbuo ganh, hiuv duqv yietc nyeic hnangv haaix nor tengx yie mbuo hmuangv doic, tengx jiu-baang mienh muoz doic, yiem nyungc-nyungc yie mbuo haih buangh zuqc hoic hnyouv, hoic sienx fim, hoic lingh wuonh nyei hieh-soux oc. Ziouv aac, bangc Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih muonz duqv juangc jienv hoqc hiuv njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz doic ziex dauh. Maaih deix ninh mbuo duqv dingh njiec bueix njormh, maaih deix corc zei yiem jienv naaiv taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv mienh muoz doic, dongh bueix njormh wuov deix baengh orn nyei hitv kuonx, njang ndorm jiez sin daaih mingh zoux gong, yaac bun ninh mbuo dauh dauh buonv-sin maaih qaqv maaih wangc siangx liuc leiz ninh mbuo nyei gong-bou oc. Tengx jienv yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung ih ndorm yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh caux yiem Canada yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei qangx, yaac bun yie mbuo maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Dorh jiex haic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo aengx zoix buangh yiem da'nyeic nzunc oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng, tov Ziouv tipv qaqv fin-saeng mingh fu-sux Ziouv yiem wuov zanc, yiem wuov jiu-baang oc. Laaih tov Tin-Hungh ceix fuqv meih fih hnangv nyei oc. Oc, fih hnangv nyei oc. Ceix fuqv bun gorx-kaeqv jiex oc.